Унта атнерсенче калаҫнӑ вырӑн вырӑсла ӳкерчӗ. Сире Чӑваш Республикин наци библиотекинче курма питӗ хавас. Пирӗн ҫак тунтикун библиотекӑра наци кӗнекин фестивалӗ уҫӑлчӗ. Халӗ ӗнтӗ кашни кун тенӗ пекех кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприяти иртет. Кӗнеке хӑтлавӗсем, литература каҫӗсем, тӗлпулусем, чыславсем тата ытти те. Паянхи тӗлпулу та пирӗн фестиваль тапхӑрӗнче иртекен чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та Ҫемен Элкер чӑваш халӑх поэчӗ 125 ҫул тултарнӑ ятпа халалланӑ литература каҫне уҫма юрать. Питӗ тӑхӑрҫӗр утмӑл-улттӑмӗш ҫул. Юхма Мишши ҫыравҫӑн кун кӗнекинче. Ҫӳл тӳпере ҫич ҫӑлтӑр, ҫич ҫӑлтӑр та ҫут ҫӑлтӑр, ҫич ҫӑлтӑртан чи ҫутти Элкер ҫӑлтӑр тесеччӗ. Чӑвашра поэт нумай. Кашни поэт ҫут ҫӑлтӑр. Поэтсенчен чи чапли пирӗн Элкер пичеччӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ, чӑваш литературин классикӗ, аслӑ поэтӑмӑрсенчен пӗри Ҫемен Элкер пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ ҫак хурлӑхлӑ йӗркесем. Унтанпа вӑхӑт чылай иртрӗ. Апла пулин те поэтӑн ҫутӑ сӑнарӗ яланах пирӗн куҫ умӗнче. Чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫине кӗрсе юлнӑ хайлавӗсем ҫулсем иртнӗҫем те хӑйсен ҫивӗчлӗхне ҫухатмӗҫ, ҫамрӑк ӑрӑва тӑван ҫӗршыва, халӑха, чӗлхене юратма, ыррипе усаллине уйӑрма тивӗҫлӗ гражданин пулма вӗрентсе пырӗҫ. Кушлавӑш текен вуникӗ ял уйӗ хура вӑрманпа хупланса выртать. Ҫулла е хӗлле такам та туйӗ, вӑрманлӑх кунта хӳтлӗхне тытать. Хаваслӑ кӗтес, сывлать вӑл кал-кал, илемлӗ, аслӑ ҫакӑнти вӑрман. Пӗр-икӗ ӗмӗр пирӗнтен авал вӗҫӗ-хӗрри ун ниҫта пулман. Кунсем, ҫулсем иртнӗ, хайхи вӑрмана этем пырса ҫитнӗ. Улах вырӑна уй-хир ҫӗрӗнчен пынӑ чӑвашсем ларса хӳтӗленӗ. Кушлавӑш, Хапӑс, Хумпуҫ ялӗсем унта тимленӗ. Кушлавӑш умне кӗрекен вуникӗ ялтан пӗри вӑл пин ҫичҫӗрмӗш ҫул тӗлне е унтан та маларах пуҫланса кайнӑ Пысӑк Упакасси ялӗ. Уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑтам хресчен кил-йышӗнче Ҫемен ятлӑ ывӑл ача ҫуралнӑ. Халӗ ку ял Йӗпреҫ районне кӗрет. Кӑҫал Ҫемен Элкер ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ. Паллах, унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, чылай йывӑрлӑх витӗр тухма тивнӗ унӑн. Апла пулин те вӑл ачаллах илемлӗ литература енне туртӑннӑ, вунтӑватӑ-вунпилӗк ҫулсенчех сӑвӑсем шӑрҫаланӑ. Вӑхӑт иртнӗҫем вара чӑвашсен чи сумлӑ классикӗсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Тӗрлӗ ҫулсенче Ҫемен Элкер ялти чухӑнсен комитетӗнче, Кушлавӑш воисполкомӗнче, шкулта, хаҫат-журнал редакцийӗсенче, Чӑваш кӗнеке издательствинче тӑрӑшнӑ, общество ӗҫне те хастар хутшӑннӑ. Ӑна икӗ хутчен РСФСР Верховнӑй Совечӗн депутатне суйланӑ. Вӑл 1937 ҫултан пуҫласа вунпилӗк ҫул хушши пӗр улшӑнмасӑр Чӑваш писателӗсен союзӗн правлени членӗ пулнӑ. Тӑван литературӑна аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн 1940 ҫулта ӑна Чӑваш халӑх поэчӗ ятне панӑ. 1945 ҫулта Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе, 50 ҫулта Ленин орденӗпе наградӑланӑ. Ҫемен Элкер 1934 ҫултанпа СССР писателӗсен союзӗн членӗ пулнӑ. Ҫыравҫӑ пултарулӑхӗ нумай енлӗ. Унӑн сӑввисем, юмахӗсем, романӗсемпе повеҫӗсем, тӗпчевӗсемпе статйисем ӗмӗрлӗхех халӑхӑмӑрӑн асӗнче упранса юлӗҫ. Аслӑ поэтӑмӑр тӑван чӗлхене сыхласа хӑварассишӗн, тӑван халӑха культура тӗлӗшӗнчен малта пыракан халӑхсен шайне ҫӗклессишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва та вӑл ҫакна халалласа хӑварнӑ. Пуринчен ытла чӑваш литературине юратмалла, тӑван халӑха хисеплемелле, тӑван чӗлхене лайӑх пӗлмелле. Хамӑр тӑван чӗлхене хамӑр та юратмасан ӑна кам юратӗ тата? Хамӑр тӑван халӑха хамӑр та хисеплемесен ӑна кам хисеплӗ-ха апла? Ҫемен Элкер пурнӑҫӗпе пултарулӑхне, паллах, нумай тӗпчевҫӗ тишкернӗ. Чи тӗплӗ те тарӑн Тӗпчекенсенчен пӗри вара пирӗн патра хӑнара. Вӑл Виталий Григорьевич Родионов профессор. Тавах. Сана ҫакран кӗнеке. Хисеплӗ юлташсем, тавтапуҫ. Хамӑрӑн шурсухалсене манманшӑн ҫак уява килнӗшӗн. Мӗншӗн шурсухал теп-ха? Мӗншӗн тесен пирӗн шайра, пирӗн ҫулсемпе пӑхсассӑн, паллах, Элкер вӑл ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи ҫын. Константин Ивановсем, Шупуҫ ҫыннисем, Шелеписем ҫав тапхӑрти, тӗрӗссипе каласан, чӑваш литератури чӗрӗлсе тӑнӑ тапхӑрти ҫын пулнӑ. Аллӑмӗш, утмӑлмӗш ҫулсене вӑл тапхӑрти ҫынсем чылайӑшӗ ҫитеймен. Вӑт пӗртен-пӗр Ҫемен Элкер пулнӑ. Хусанкай вӑл ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсенче шӑтса тапса тухать. Ыттисем тата ҫамрӑкрах. Чылайӑшӗ вӑтӑрмӗш ҫулсенчи тӗрмере, репрессире пулса пӗтеҫҫӗ ҫыравҫӑсем, чи пултаруллӑ ҫыравҫӑсем. Е лараҫҫӗ, Митта Ваҫлейӗ калӑпӑр, аллӑмӗш ҫулсенче кӑна таврӑнать, унтан та нумай пурӑнаймасть, сывлӑхӗ хавшанипе вилсе каять. Вӑт ҫавӑн пек шӑпа пулнӑ. Уйрӑм ҫынсем те, халӑхӑн та, Раҫҫейри халӑхсен те, Совет Союзӗнчи халӑхсен те, мӗншӗн тесен чӑнах та ҫав репресси ҫулӗсем вӗсем, хӑрушӑ ҫулсем. Ӗнер анчах телевиденипе куртӑм-ха пӗр-пӗр татчӗ. Сталина питӗ тӳрре кӑларасшӑн тапаҫланакан ҫынсем нумай иккен. Хӑрушӑ япала. Ним судсӑр-мӗнсӗр пыраҫҫӗ те, лартса каяҫҫӗ те, виҫҫӗн тройка теҫҫӗ. Ҫав тройкӑпа йышӑнаҫҫӗ те тепӗр кунне персе пӑрахаҫҫӗ. Ну, мӗнле япала вӑл? Ҫын ирӗклӗх ӑҫта? Вот ҫав саманара кайран Ҫемен Элкер 56 аллӑ ҫиччӗмӗш ҫулсенче ҫырнӑ аса илӳ пур. Питӗ хӑрушӑ вӑхӑт ҫинчен ҫак кӗнекере Хурапа шура, Хурапа шурӑ ятлӑ кӗнекене кӗртнӗ эпӗ ӑна. Кам кӑсӑкланать ҫав вӑхӑтпала, тытса вулама пултарать. Эпӗ Элкер ҫинчен тӗрлӗрен калама пулать. Чӑнах та калӑпӑр, тен, халь хам шухӑшлатӑп та, Константин Ивановӑн Нарспи шайне ҫитмест пуль вӑл ҫырнисем, хӑш-пӗрисем. Тен, чӑнах та Петӗр Хусанкайӑн классикӑлла тилли юррисем шайне ҫитмест пулӗ. Анчах та ҫынна ҫын пултарулӑхне унпа ҫеҫ мар вӗҫмелле. Пӗрремӗшӗнчен, унӑн тапса тӑракан вӑйӗ, вӑй-хӑвачӗ Хусанкая та вӑл вӗрентекенӗ вӑл пулнӑ ҫав, чӑвашлӑха кӗртсе яни. Ак мӗнле ҫырать вӑл. Пӗр сӑвӑ вилӗ, вӑл 66 ҫулта вилнӗ, анчах та ҫак вилес умӗн тепӗр миҫемӗш ҫултаччӗ-ха вӑл? Утмӑлмӗш ҫулта ҫырнӑ. Ну, тепӗр ултӑ ҫултан, пилӗк ултӑ ҫултан вилет. Чӑн-чӑн поэт пулман пуль эпӗ, мана тӗсместӗр ун хисепӗ. Анчах поэзие юратнӑ, унпа пуҫа ҫех хытӑ ватнӑ. Тен, эп прозаик, публицист та, хӑш чух редактор, журналист та, ӗҫленӗ 40 ҫул таран чӑвашлӑха савса чунтан. Тӗпре ун чӑвашлӑх пулнӑ, чӑвашлӑх. Мӗн вӑл чӑвашлӑх? Кашни тӗрлӗрен ӑнланма пултарать. Анчах та тепӗр ҫак кӗнекен, халь паян презентацилекен, хӑтлакан кӗнекен хыҫӗнче ку сӑмахсене вӑл хӑйӗн кун кӗнекинче вырӑсла ҫырнӑ пулнӑ. Ҫав вырӑна кун кӗнеки вӑл мӑшӑрӗ мана парса хӑварчӗ. Ытти мӗнсене пӗр патӑм архива, ку сана пултӑр тет. Мӗншӗн? Мӗншӗн унта шӑпах ҫав репресси вӑхӑтӗнчи япаласем пирки ҫырни пур. Вот ҫавна эп ӑна халь те тытса усратӑп. Ҫакӑн пек ҫырнӑ. Эпӗ ҫыравҫӑ е сӑвӑҫ ячӗпе хам валли чап тӑвассишӗн нихӑҫан та ҫунман. Ҫырма, литература анинче вӑй хума та тӑван чӗлхемӗре хӑватлӑлантарас. Хальхи пин тӳрех вырӑсла ҫыра пуҫлать чӑваш ачи-пӑчи. Тӑван чӗлхемӗре хӑватлӑлантарас, ӑна чечеклентерес тесе ҫеҫ пуҫӑнтӑм. Тӗпре ун тӑван чӗлхене аталантарасси, ӑна хӑватлӑлантарасси пулнӑ. Вӑт паянхи ҫыравҫӑсемшӗн пурӗ ҫав тӗллев умӗнче ларать те. Паян ирех Роза Деменцова хитре передача тунӑ. Улттӑчченех ячӗҫ малтан, вӑрантӑм ирех. Кайран таҫта тӑххӑрсенелле тепӗр хут кӑтартрӗҫ. Николай Ларионовӑн мӗн ятлӑччӗ-ха вырӑсла ҫырнӑ кӗнеке спортсменка ҫинчен. Эпӗ те халь программа пурччӗ ҫакӑнта, ӑҫта ман кайса? Подвиг во имя матери. Подвиг во имя матери, тӗрӗс. Ларионов пулман вӗренекен, лайӑх ача, документлӑ повесть ҫырнӑ. Чӑнах та, вот наци радиопа яланах итлетпӗр, савӑнтарать пире. Анне ҫинчен, ну, пин юрӑ ытла пуль, пӗлместӗп. Вӑл япӑх тесе каламасть. Анчах та анчах та вот шухӑша путарать. Енчен те анне чӗлхи тесен пӗр япала, анне тесен те пӗр япала. Анне чӗлхишӗн аннене юратмалла. Вӑл чӗлхе панӑшӑн. Вот вара тутарсем пек урӑхла пулать. Ҫавӑн передачӑна итленӗ хыҫҫӑн эп ҫакӑн пек сӑвӑ ҫырса пӑрахрӑм. Халь чӑваш арӑсене паян ирхине сӑвӑ ҫырнӑ. Ватӑ сӑмахне Ваҫка темшӗн эпӗ тӑнламан. Мӗншӗн мӑкланать каска, кӗтӗ тухмана тӑман. Мухтасан ҫӳрен ҫынна, ят ҫӗртме вара хушман. Ҫак каларӑшсем чӑнах килӗшӗ чӑваш пулма? Мӗншӗн хулари чӑваш хӑй ятне манать, ҫӗртет? Мӗншӗн ютӑпа йӑваш ачипе ютла пуплет? Тупсӑмне шыра-шыра эпӗ ҫитрӗм тутара. Тукай тусшӑн чи пахи амӑш мар, ашшӗ чӗлхи. Чӗлхи ашшӗн тет вӑл, атте-анне чӗлхи тет. Пур маттурӗ, пур асси, кам пӗлместӗр, кам пӗлет, халӑхӑмӑр пуласси пурӗ арсенсен килет. Арҫын тытмарӗ-тӗк пурнӑҫ тилхепине хӑй хӗрарӑма ҫеҫ шанса кахалланса пурӑнать пулсан, пурнӑҫ нихҫан та пулмасть, ҫав шутра чӗлхе те пӗтет. Арҫын хӑй пурнӑҫа туса пырать пулсан, хӗрарӑм унӑн пулӑшуҫи пулса пырать пулсан, вара ҫавӑн пек шухӑшламалли япала. Ку вӑл ман хамшӑн открытие пулчӗ. Эп ун пирки шухӑшламан, паян ҫавӑн патне ҫитсе тухрӑм. Элте те ҫавӑн пек шухӑшланӑ. Вот вӑл иккӗ авланнӑ ман пек. Ман пек те. Пурнӑҫ опычӗ ытларах пулнӑ. Пӗрремӗш армия ҫинчен питӗ япӑх ҫырса аса илет. Вӑл капла, вӑл ӗҫкӗҫ, вӑл мӗн тӑвать, вӑл апла ҫапкаланса ҫӳрет. Ну, иккӗмӗш армия пурнӑ та, пӗрле пурӑнаҫҫӗ, ун ҫинчен те вӑл мӗн шухӑшланине пӗлмест, ун ҫинче ҫырни ҫук. Ну, анчах пӗр япала пӗлеп. Арӑмӗ мана каласа хӑварчӗ. Элкер хӑйне тӑван ялӗнче пытарма ыйтнӑ пулнӑ, вилес умӗн. Вара арӑмӗ калать, ватӑлсассӑн ун вилтӑпри ҫине ҫитсе ҫӳреме йывӑр тесе вара эпӗ хуларах пытарттарас терӗмӗр эпир тесе ҫавӑн пек каларӗ. Ну вот Элкерӗн юлашки ӗмӗчӗ те пурнӑҫланайман тӗрӗссипе калаҫассӑн. Пурнӑҫа кӗреймен. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫра пурӑнса ирттермелле пулнӑ Элкерӗн. Пӗре патшалӑхӗ хӗснӗ. Ҫавӑн пек ҫырмалла. Вот халь ҫак кӗнекере ҫырса панӑ кунта. Тӑватӑ-пилӗк вариант тума тивет хӗн-хур айӗнче. Мӗншӗн вӑл? Вӑл хӑйшӗн мар тӑвать. Пӗр критика калать. Кунта тӗрӗс мар, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек ҫырнӑ. Тӳрлетес пулать. Килӗшет Элкер. Мӗншӗн критика аслӑ пӗлӳллӗ. Ку аслӑ пӗлӳ те илмен. Ятарлӑ пӗлӳ те илмен калӑпӑр. Вӑл ӑслӑ тесе шутлать. Вот ҫавӑн пек шӑпа тивнӗ Элкере. Вӑл мӗскӗнре хӗн-хур айӗнче пурӑннӑ тенине пӗлтермест, анчах ҫав хӗн-хур айӗнче тени хӑй те вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ сӑмах. Ӑна кайран мӗн чухлӗ хӗртеҫҫӗ ҫак хӗн-хур айӗнче тенӗ. Вӑл ӗнтӗ пӑрмах хӗн-хур айӗнче пурӑннине авалхи ҫинчен ҫырать, хальхи ҫинчен ҫырмасть, хальхи ҫинчен ҫырмасть. Ну, хальхи ҫинчен ҫырни пӗри те юлман. Юлмасть те вӑл, мӗншӗн тесен суя пулнӑ вӑл та. Вот иртни ҫинчен ҫырни юлнӑ, юлать те вӑл. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ эп каҫарӑр, кӑштах хӗререх калаҫап пулмалла. Анчах та чун ыратнипе вӑл ҫак япала ахальтен мар. Элте вара вӑл чӑнах та Петӗр Хусанкайшӑн та чӑмӑлта. Чӑвашлӑхӑн ялавӗ пулнӑ. Малтан 17-мӗш ҫулсенче Миллисем, Алюновсем, Юмансем пулнӑ пулсассӑн, кайран вӗсене пӗтерсе хураҫ тӗрӗссипе каласассӑн, Мускав Шупашкартан хӳтерсе кӑларса яраҫ йӑлтах, элменсем, ыттисем. Вара хайхи чӑвашлӑхӑн чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем Тӗпрен илсессӗн Элтер, ну, тата темиҫе ҫыравҫӑ темелле, анчах та вӗсем хӑюлӑхӗ ҫитеймен пулмалла. Петӗр Хусанкая вара пирӗн Элтер, тӗрӗссипе каласан, чӑвашлӑха кӗртсе яракан ҫын пулнӑ. Ҫирӗм хӑйӗн 26 поэмине Хусанкай ҫав Туркестан тӑрӑх ҫул ҫӳренӗ хыҫҫӑн килет те хӑй ҫырса хӑварни пур. Эпӗ тет, хамӑн 26 поэмӑна тет, Ҫемен Элкерӗн пахчинче тет, ҫыртӑм тет. Темиҫе каҫ ҫавӑнта мӗн тӑвать вӑл пурӑнать, ҫӗрле унӑн пахчинче ҫырса пӑрахать. Вара 26 поэмине Хусанкай ӑна Элкере халалланӑ пулнӑ. Апла пулсассӑн, чӑнах та, чӑннипех те Хусанкай вӑл ҫамрӑк ун чухне вӑл губка пек ҫак Ҫемен Элкерӗн хайлавӗсене вуласа калаҫнӑ та пулин те сахал мар. Чӑн-чӑн чӑвашлӑха ӑша хывса вӑтӑрмӗш ҫулсенче Тилли юррисем текен хайлава, ытти хайлавӗсене, вилӗмсӗр хайлавӗсене ҫырать. Кайран утмӑлмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнчен каллех тепӗр тапхӑр пуҫланать. Чӑваш чӗлхине хисес тапхӑр. Шкулсенче чӑваш чӗлхине енчен те ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш класс, ну ун чухне ҫиччӗмӗш, ҫиччӗмӗш классен йӑлтах чӑвашла, мӗнпур предмета чӑвашла вӗрентнӗ пулсан, эп ӑна астӑвап. Шӑп эпир вӑхӑтра пулса иртрӗ вӑл ҫав 62, 63 ҫав ҫулсенче. Ҫемен Элкер Ислюков патне ҫыру ҫырать. Ҫыру ҫырать, каллех ӗнтӗ Хусанкайпа канашланӑ пуль, анчах та Хусанкайӗ ӑна хӳтӗлет. Вӑл депутат пулнӑ май унта, унта ҫав ҫырӑва сӳтсе явма ыйтать, анчах та каллех вӑл ҫырӑва пытараҫҫӗ, шавламаҫҫӗ. Кайран пичетре шав мӗн туса кӑлараҫ, вот теҫ, Элкер национализм еннелле туртӑнать. Ҫапла, кам хӑйӗн тӑван чӗлхине хӳтӗлет, вӑл националист. Мӗне лайӑх айӑплама? Пурте. Апла пулсассӑн ытти халӑхсен те хӑйсен чӗлхине хӳтӗлес. Мӗншӗн вӗсем националистсем мар? Чӑваш анчах националист пулмалла. Вот ҫак япаласем вӗсем паянхи кун та ҫивӗч тӑраҫҫӗ. Ӑна эпир пӗлетпӗр, эсир те туятӑр вӑл япалана. Ҫавӑнпа та Элкер ӗҫӗ вӑл пӗтмелли ӗҫ мар. Элкере мансассӑн чӑваша манса каятпӑр, чӑваш пулма пӑрахатпӑр. Вот ҫак енпе эп, ман шухӑшпа, пирӗн ӗҫлемелли нумай та нумай. Шел пулин те тепӗр чӗрере ларакан е пыр тӗпӗнчи чӑмак пирки те калас килет. Вот астӑваҫҫӗ Упакассисем, Элкерӗн ҫӗршывне чӑнах та Агиверӗн чухне председатель мӗн тери шавласа тӑхӑнтӑваттӑмӗш ҫулта ак пирӗн чи хастар элкерҫӗсенчен пӗри Кузьмин астӑван вӗт? Эс редактор. 74-мӗш ҫулта эсӗ редактор, эпӗ сотрудник сан пӗрле сӑвӑ та халалланӑччӗ Элкере ун чухне пӗрремӗш сӑвва ҫав Элкер халалланӑ пӗрремӗш сӑвӑ. Вот ун чухне вара чӑнах та республика шайӗпе пысӑк уяв пулчӗ. Кайран 94-мӗш ҫулта Агивер ертсе пычӗ. Ҫапла вӗт? Агивер илсе кайрӗ ун чухне. Унтан вара шӗвелсе, шӗвелсе, вара кайран Дрозёлов ҫинче тиенчӗ ҫав тата Упакассисем ҫине. Урӑх никам та мар. Упакасси шкулӗнчи тата клубӗнчи ҫынсем. Тата Родионов. Икӗ мӗн пулнӑ. Патшалӑх та, библиотекӑсем те, кунтисем те, ытти ҫӗртисем тура шӗкӗр халь кӑҫал аса илтӗмӗр, лайӑх вӑл. Вӑл шӗвелсе те шӗвелсе пырать. Вӑл чӑвашлӑх мӗнле шӗвелсе пырать, ҫавӑн пекех шӗвелсе пырать. Курӑнать вӑл питӗ лайӑх. Чӑвашлӑх ҫӗкленет пулсассӑн, Элкере те ҫӗкленет, Элкер те ҫӗкленетчӗ. Халӗ юбилейсем шавлаҫҫӗ, юбилейсемпе шавлаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек кӑштах хурлӑхлӑрах, тунсӑхлӑрах шухӑшсемпе пурӑнатпӑр-ха эпир паян. Анчах та парӑнмастпӑр. Мӗншӗн тесен эп ухмаххи пӗр вӑхӑтра сӑвӑ та ҫырччӗ. Кӗрешӳ вӑл тет, мӗн тума кирлӗ? Ҫураҫӑнса пурӑнас пат пӗр-пӗринпе. Ҫук ҫав. Кӗрешмелле. Эп тепӗр хут таврӑнтӑм кӗрешӳ патне. Ҫамрӑк чухне ҫырнӑччӗ кӗрешӳ пирки. Яланах кӗрешмелле, кӗрешмесӗр пурӑнма ҫук тесе. Кайран ватӑла пуҫланӑ-ҫемӗн Ҫураҫӑнса пурӑнмалла текен идейӑна ытларах тӗпе хураттӑмччӗ. Халь те пӗр хут кӗрешӳ патне таврӑнтӑм. Май ҫук ҫураҫӑнса пурӑнма. Сана пусасчӗ пулсан. Ай тесе кӑшкӑрсан та сана калаҫ. Мӗн кӑшкӑран эс? Кӑшкӑрса выртан. Вырт, шӑпӑрт тес. Ну сана хӗстерес, лапчӑтаҫ. Ну мӗнле философи вӑл? Сана муталаҫ, вӗлереҫ, путараҫ, эс шӑпӑрт выртас пар. Ун пек пулма пултараймасть. Ҫыннӑн хутемӗллӗ пулсан та хирӗҫ сӑмах каламалла. Ыттисем илтчӗр. Санпа урӑхла пулсассӑн та теприсем калаҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ҫав ярӑмри ҫынах. Ну шел, ун шӑпи ҫав пек кӗске пулчӗ, пурнӑҫӗ кӗске пулчӗ. 37-мӗш ҫулта пӗрремӗш хутӑна илсе каятчӗҫ, персе пӑрахатчӗҫ тепӗр кунне, тӗрӗссипе каласан. А мӗншӗн тесен вӑл чӑваш чӗлхине мухтать, чӑваш чӗлхине ҫӗклет, ун хӑватне ҫӗклесшӗн ҫунса ҫӳрет. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫсем. Пӗр сӑвӑҫ, эп хисеплекен сӑвӑҫ, чӑваш сӑвӑҫӗ ӗнер питӗ хитре тӗл пултӑмӑр та. Чӗлхеҫӗсем пӗлеҫ ӑна вӑл сӑвӑҫа. Чӑваш поэчӗсен вӑй-хӑвачӗ, таланчӗ чӑваш чӗлхишӗн кӗрешсех хавшаса пӗтет терӗ. Чӑнах та ҫавӑн пек. Ҫеҫпӗл Мишшине пӑх, ыттисене пӑх. Ытти, калӑпӑр, ну, ытти халӑхсем, хӑватлӑ халӑхсем тейӗпӗр. Европа халӑх, вӗсен ун пек проблема ҫук. А енчен те ҫыравҫӑ ҫав проблемӑсене хускатмасть пулсан, вӑл ну, чӑваш поэзи пулмалла мар вӑл. Мӗншӗн тесен чӑвашӑн тӗп проблеми ҫав пулмалла. Халӑх пултӑр, пурӑнтӑр, тилли-тилли-тилли юрласа мар, тилли-тилли тени ҫывратать вӑл. Ҫывӑрса кайма юрамасть, кӗрешмелле терӗм. Вӑт ҫавӑн пек чӗнет Элкер пире пурне те. Малалла. Ҫитет пуль. Е вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫма пултарӑп. Эпир вӗҫӗ-хӗррисӗр итлеме хатӗр. Тавах. Тавах, ыттисем калаҫҫӗ. Тавах, Виталий Григорьевич, ку кӗнеке патне таврӑнӑпӑр-ха паян. Юрать. Тӗрӗс каларӗ Виталий Григорьевич. Шел пулин те, тӑван чӗлхе хакӗ шӗвелсе карӗ. Паян ӗнтӗ ҫыравҫӑсене калатпӑр, ӗҫлетпӗр вӗсемпе. Ҫавах та чӑн малтан пирӗн хамӑрӑн та ҫакӑнта ларакансен те ыйтмалла. Эпир вара хамӑр ҫак енӗпе тивӗҫлипе ҫителӗклӗ ӗҫлеме пултаратпӑр-и-ха, ӗҫлетпӗр-и-ха? Шел пулин те, ҫук. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑт ҫакӑнта ларакансен халь ҫурришӗ, ҫуррийӗн хӑйсен ачисем тӑван чӗлхепе калаҫма пӗлмеҫҫӗ. Вот эп пӗлетӗп, вӗрентместӗр, вӗренмеҫҫӗ, вӗрентме тӑрӑшмаҫҫӗ те пулӗ. Ҫавӑнпа чӑн малтан тӑвансем хамӑртан килет. Ҫыравҫӑсем ҫинчен калас пулсан ҫапла эпир аса илетпӗр ӗнтӗ яланах ҫав пек ҫӑраллӑ ҫул, ҫӗр ҫулсене. Шел пулин те, темшӗн юлашки ҫулсенче пурне те аса илме хӑват ҫитереймастпӑр эпир. Вот Виталий Григорьевич пеккисем ӗнтӗ Элкере аса илтереҫҫӗ пире. Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен манмастпӑр, Петӗр Хусанкай, ҫавӑн пеккисем ҫинчен кӑна. Анчах ҫав вӑхӑтрах ӗнер наци радиовӗпе те ҫакӑн ҫинчен калаҫрӑмӑр Самана таппи кӑларӑмра. Курӑр-ха, Элкере халӗ пӗр миҫе мероприятине пайласа ятӑмӑр республикӑра? Миҫе мероприяти пулса иртрӗ? Литература музейӗнче, наци библиотекинче, шкулсенче. Вӑл япӑх мар, анчах та пирӗн пӗрлештерекен пӗр пысӑк мероприяти туса ирттермеллех тесе калатӑп. Халь ӗнтӗ писательсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ май шантарса калатӑп, октябрь вӗҫӗнче е ноябрь пуҫламӑшӗнче, октябрь вӗҫӗнче тӑватпӑр эпир ӑна, ҫамрӑк ҫыравҫӑсене тӗл пултаратпӑр аслӑ ҫулти ҫыравҫӑсемпе. Халь ӗнтӗ пӳлӗм пирки республика Пуҫлӑхӗ патне тухрӑмӑр. Пӳлӗм пулсан урӑх ҫӗрте пӳлӗмне туса ӗлкӗреймасан октябрьччен наци библиотекинчех Кунта залсем нумай. Пуҫтарӑнатпӑр вара, аса илетпӗр, 2019 ҫулта кам ҫавра ҫулӗсене камӑн ҫавра ҫулсем пулнӑ, ҫӗр ҫултан ытлараххисене ӗнтӗ, 78 90 ун пеккисем те пур пирӗн ҫыравҫӑсем хушшинче пурнӑҫран кайнисем, шел пулин те, ҫавах та курӑр-ха кунта кам-кам ҫуккӑ пирӗн. Элкер терӗмӗр ӗнтӗ, майӑн пӗрремӗшӗнче 125 ҫул. Унтан январьте пулнӑ Иван Ахах 120 ҫул. Сас-хура ытлашши пулмарӗ вӗт. Данилов Чалтун 125 ҫул. Тайӑр Тимкки 130 ҫул ҫуралнӑранпа. Вот каласа хӑвара пӗлӗр эсӗр. Таллеровсене каламастпӑр вӗсем, ҫамрӑк тӑхӑр ҫул тейӗпӗр. Унтан Федор Савгачев 100 ҫулӗ, Милли Алексей 125 ҫул, Василий Магницкий 180 ҫул, 110 ҫул Алексей Талвир, Ӗлкӗре каларӑм. Андрей, Филипп Андреев 100 ҫул, 100 ҫулсем пирӗн, пӗр ӗмӗрсем нумай. 130 ҫул Илле Тӑхти, Василий Алентей 100 ҫул. Золотницкий 190 ҫул унӑн аттӑре. Михаил Акимов 135 ҫул. Ҫавӑнпа октябрь вӗҫӗнче, тен, ҫакӑнта ларакансем те пӗр пысӑк чаплӑ залра чаплӑ мероприятие пуҫтарӑнатпӑр. Ҫак ҫынсене пирӗн манса каймалла мар. Ҫавӑн пек политика Тӑван Атӑл журналӑн та сӑмах май. Пуҫтарӑнатпӑр, аса илетпӗр. Литература фончӗ йӗркелеме пуҫларӗ Тӑван Атӑл журнал. Ҫырӑнтару тапхӑрӗ пырать. Ҫырӑнӑр-ха тархасшӑн. Вот чӑваш пӗтет, пӗтет те пӗр, пӗтӗмпех пирӗнтен килет вӑл. Вӑл Лида Филипповна кӑна кирлӗ мар Тӑван Атӑл журнал. Вӑл пурне те кирлӗ. Пӗтӗм чӑваш тӗнчине. Подписка тираж ӳссе пырать. Ҫавах та шутлӑр. Урӑх каламастӑп кун пирки. Вара литература фончӗ, пӗлетӗр-и, пурте паллах эпир вот телевидение кайса, радиона ҫӳресе пӗтерейместпӗр писательсем. Аха вӗт-ха пурте сӑпайлӑхӗ те пур Владимир Прокопьевич пеккисен. Ҫавӑнпа халь ӗнтӗ пуҫтара пуҫларӑмӑр электронлӑ видео материалсем, сӑнӳкерчӗксем, пӗтӗм ҫыравҫӑсем ҫинчен. Шел пулин те, ҫыравҫӑсем пур пирӗн. Халӗ ӗнтӗ Хурӑнташ пӗрлешӳпе те, союзпа та пӗрлешрӗмӗр. 122 халь, сӑмах май, сире пӗлме. Пирӗн профессионал писательсен союзӗнче 122 ҫын. Шел пулин те, ҫыраканнисем, шедеврсем пирки каламасть, ҫыраканнисем 60-70. Вот ҫакӑн пек. Аслӑ ҫултисем, чирлисем, пур ун пеккисем те сире ҫамрӑксене пӗлме. Ҫавӑнпа халӗ ӗнтӗ эпир правленире ҫамрӑксемпе ӗҫлекен ятарлӑ секци йӗркелерӗмӗр. Ольга Васильева ертсе пырать, Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗ. Шел пулин те, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен питӗ сахал. Культура институтӗнчен пур, юридици факультетӗнчен пур, анчах та чӑваш уйрӑмӗ Эсӗр ӑҫта, хӗрсем? Тархасшӑн, ҫыхӑнӑр манпа, пырӑр Тӑван Атӑла, калаҫатпӑр. Пурте сӑвӑ ҫыраҫҫӗ вӗт-ха тӗрӗссипе. Айтӑр, хамӑр ҫинчен шутлатпӑр, хамӑрӑн чӑваш литературин пуласлӑхӗ ҫинчен. Нумай калаҫрӑм, нумай калас килмест. Виталий Григорьевич, тавтапуҫ. Вот сирӗн, сирӗн пек ҫынсем пурри вӑл манма памасть. Ҫыравҫӑсем, кайнисем тата чӗррисем, асрах-и вӗсем? Пӗтӗмпех пирӗнтен килет. Родионов пеккисенчен килет, Кузьмин пеккисенчен, Кириллов пеккисенчен килет, ыттисенчен килет. Ҫавӑнпа айтӑр пӗрле ӗҫлетпӗр, юрать-и, тӑвансем? Тавтапуҫ кӗнекешӗн, Виталий Григорьевич. Шантарчӗ Виталий Григорьевич, пилӗк страница материал пулать терӗ аха вӗт. Тархасшӑн май номерне, июнь номерне лартса яма тӑрӑшатпӑр. Пырса ҫӳрӗр, пичет ҫуртне 301-мӗш пӳлӗм Тӑван Атӑл журнал редакцине. Тавтапуҫ. Сире пысӑк тав. Пирӗн тепӗр сумлӑ хӑнана Виталий Григорьевич чи хастар ӗлкерҫӗсенчен пӗри тесе палӑртрӗ. Чӑнах та, Владимир Прокопьевич Кузьмин вӑл Элкер пултарулӑхне тишкернӗ, тӗпченӗ. Унӑн кӗнеки те кунта пур, Элкер ҫӑлтӑрлӑхӗ ятлӑскер. Сире сӑмах, Владимир Прокопьевич, чӑваш ҫыравҫи, журналист Алексей Талвир, Иван Ивник тата Ҫемен Элкер премисен лауреачӗ. Элкер тесен ӗнтӗ яланах чӗре хыттӑн тапма тытӑнать. Эп Семен Васильевича хам улттӑмӗш класс вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑнах курнӑ, тӗл пулнӑ. Вӗсен ялне пирӗн тӑван качча кайнӑччӗ те. Эпир унта хӑнана ҫӳренӗ. Ҫавӑнта пӗррехинче Семен Васильсен ҫумӗнчи киле лекрӗмӗр. Унта ӑна та чӗннӗ. Вара ҫавӑн чухне калаҫса кармӑр та, вӑл мана хӑй патне туртса илчӗ те, лар-ха кунта, ачамккӑ терӗ. Ун чухне пӗчӗк ача мар та ӗнтӗ, ҫапах та ача шутӗнчен тухман. Вара эс кӗнекесем вулатни хӑвӑр шкулта панӑ кӗнекесемсӗр пуҫне вулап теп, нумай вулап, чӑвашла та, вырӑсла та вулап теп. Вара ӑна хӑйӗн сӑввин пӗр куплетне, строфине каласа патӑм. Во, терӗ, ас хутӑ та сӑвӑ ҫырмастӑн терӗ. Ҫырап терӗм, хӑюлланса пытӑм халӗ. Мӗнле сӑвӑ? Автан терӗм. Килте автан, кил картинчи чӑхсене мӗнле командлани ҫинчен ҫыртӑм терӗм. Вуласа пар-ха апла терӗ. Вуласа патӑм та, ой, ку кӑмӑла каять. Вара лайӑх малашне те литературӑна юрат. Эп калап, эп сирӗн кӗнекесене мӗн пур тесе пурне те вуланӑ халь терӗм. Ой, тата хаваслантартӑм ӑна. Вӑл вара мана каларӗ, эс ҫак автан герой, герой пекех литературӑра хӑюллӑ, хӑватлӑ пул, ан хӑраса тӑр тесе. Эп ҫавӑн хыҫҫӑн хаваслансах ҫырма пуҫларӑм нумай. Семен Васильевич пурнӑҫӗпеле эп малтан биографи кӗнекисенче вуланӑ, но тӗплӗн лайӑх пӗлтӗмӗр эпир Виталий Григорьевич каларӗ, асӑнчӗ. Ӗнтӗ 974 ҫулта унӑн 80 ҫулне паллӑ тума йышӑннӑ Шупашкарта та Шупашкарта та эпир Вӑрнар Йӗпреҫ райкомӗнче те пӑхса тухрӑмӑр, комисси йышӑнтӑмӑр. Вара май уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкартан пӗр автобус кӗрлеттерсе ҫитрӗ. Ҫавна Пысӑк Упакасси тата Вӑрнар райкомӗ, райисполкомӗ тенӗ чухне питӗ тӗплӗн кӗтсе хатӗрленсе кӗтсе илтӗмӗр. Автобус так унта чӑваш писательсене Александр Кӑлкан ертсе пычӗ. Ҫав паллӑ кун тӗлне Аркадий Эскел кӗнеке кӑларнӑ. Кунтан кӑшт хулмрах кӗнеке. Тата Алексей Воробьев килес умӗн ҫул вӑрансан Элкер ятлӑ сӑвӑ ҫыртӑм терӗ. Малтан пире вӑл сӑввине вуласа кӑтартрӗ Аркадий Васильевичпа иксӗмӗре. Вӑл самай вӑрӑм сӑвӑ. Питӗ вӑйлӑ ҫырнӑ. Ҫавӑнта пӗрремӗш хут вуласа пачӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ Элкерӗн уявӗсене кашнинех хутшӑннӑ. Пӗррехинче пӗр уявне илсе каймарӑм та ман валли вырӑн юлмарӗ те тата Федоров профессор валли юлмарӗ. Вӑл мӗн хӑраса ӳкмерӗ. Эпир кунта ирттеретпӗр, терӗ. Эпир тупрӑмӑр пӗр вырӑн лайӑх вырӑн. Элкер ҫинче калаҫма пуҫларӑмӑр та вӑхӑт иртнӗ те сисӗнмерӗ. Эп ӑна вара пӗр сӗнтӗм. Унта эпир пулман, сире паллах унта калаҫтаратчӗҫ, калаҫтараҫҫӗ. Ман халь кӗнеке тухмалла. Ҫав кӗнеке валли ҫырса пар-ха терӗ. Ыранах тӗл пулатпӑр пичет ҫуртӗнче терӗ. Хӑвӑрт ҫырнӑ ӑна вӑл. Вара пичетлерӗмӗр. Элкер пурнӑҫӗ ҫинчен, ун пултарулӑхӗ ҫинчен нумай ҫын ҫырнӑ. Эп ӑна кашнинчех ҫав Федор хӑйне вулап та вӑл тата хальхи вӑхӑтпала ҫӗнетсе ҫырнӑ материал пулчӗ. Ҫавӑнпа та Элкер пурнӑҫӗ маншӑн вӑл литература пурнӑҫӗ пулса тӑчӗ. Все. Пирӗн уява Николай Кириллович Кириллов ветеринари ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор хутшӑнать. Элкер ентешӗ вӑл. Николай Кириллович, сире сӑмах. Ентешлӗх халь вӑл, мӗнле калас, ялсене илсессӗн пысӑк упа. Пӑвакассинчен пирӗн ял пӗр ҫич-сакӑр ҫухрӑмра вӑрман ялӗ Авруй, ҫавӑнпа ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа каламас ӗнтӗ, кунта специалистсем каларӗҫ Элкер пирки питӗ вӑхӑтсене аса илтересшӗн. Вӑт халь эсӗр каларӑр, Тӑван Атӑл мӗнле? Вӑт эп астӑватӑп, эп пӗр тӑваттӑ-пиллӗкре вулама вӗрентнӗ, никам та вӗрентмен. Ну, вӗреннӗ темшӗн, урӑх ӗҫ пулман пирӗн, пӗрмах вуламалла пулнӑ. Сӑмахран каласан, эп пӗрремӗш класра виҫӗ ҫул вӗреннӗ. Аппа икӗ ҫул аслӑрах карчӗ шкула, эп те карӑм. Ҫӳрерӗм-ҫӳрерӗм те сивӗтрӗ те ман урана тӑхӑнма та сан ҫук, мана киле ячӗҫ. Тепӗр ҫул ӗнтӗ карӑм ӗнтӗ халь мана савӑнсах йышӑнаҫ терӗ. Ҫӗн ҫулччен вӗреннӗ кайла. Вара виҫҫӗмӗш хутран тин пӗрремӗш класа лекрӗм. Кайран ӗҫленӗ чухне мана мана пулӑшатчӗ. Килетчӗ пек ялтан ватӑрах ҫын ӗнтӗ, вот ман Внук иккӗмӗш хут сирӗн пата академине вӗренме кӗреймест. Мӗнле ҫавӑн пек эп калап. Пӗрремӗш класа виҫҫӗмӗш хутран аран лекрӗм. Ҫавӑнпа те Ҫын тарӑхса пынӑскер те ҫавӑнта каять кӑмӑлӗ ҫӑнахи каласа паран та вара. Вот мӗнле те пулин кура. Эп мӗншӗн ачалӑха аса илтӗм? Халӗ пӗр калатпӑр ӗнтӗ, Тӑван Атӑл яла. Пирӗн пӗчӗк ялта пӗр Тӑван Атӑл Астумасть халь кам ҫырнӑ, теприсем ялав, теприсем хаҫатсем. Эпир ҫав пӗчӗк атьсем ҫавсене мӗн ҫитӗнсе кайиччен веҫех вуланӑ. Тата вот каҫпала хӗл кунӗнче хӗрарӑмсем ларма каятчӗҫ тетчӗҫ. Кам арлать, кам ҫыхать, кам тӗрлет. Анчах та эпир пӗчӗк ачасем ҫак вот чакка пирки вуланӑ чухне пӗрле ҫуркунне камӑн Агаковӑнне ыттисене ҫавӑн пек макӑрса ларатчӗҫ. Вот аллисем ӗҫлеҫҫӗ. Вот это халь Тӑван Атӑл вуласа ҫынна макӑрт-ха. Асем хӑйсем ун чухне каҫар та ытла лайӑхах пулман пурнӑҫпа хӗрарӑм, анчах ҫавсене аса илсе тепӗр енчен халь вӗт темле пулсассӑн та кайлах эп каҫару ыйтатӑп ӗнтӗ, Тӑван Атӑл та, Ялав та Малахов, ДНК, телевизор самый улттӑран тӑххӑрччен ҫынсем хӑҫан пӑхаҫҫӗ. Унта ытти ним те ҫук. А ҫынна ан шухӑшлатӑр тесессӗн ҫавна кӑтартмалла. Тӑван Атӑлтан ытти калавсене темле пулсассӑн та ӑша илмелле, пуҫа илмелле тата шухӑшламалла. Йывӑртарах. А кӑна пӑхса лар, тепӗр ҫур манса кайнӑ, о, киле тепӗр каҫхине тата пулать-ха. Особенно каҫарӑр та хӗрарӑмсем, конечно, ҫавна. Ну, эп каламасан юратса, вӗсем ҫавна вӑхӑта ирттерме. Асра никамӑн та ним те юлмасть, вӑл юлмалӑх ним те ҫук унта. Анчах пӑхаҫҫӗ. Вот ҫавсем питӗ ман шухӑшпа чӑрмантаракан япаласем ӗнтӗ. А ҫак вот тата тӗлӗнмелле вӑл истори. Ҫак вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр пӗтнӗ вӑхӑтра ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫланнӑ чухне мӗн чул паха поэтсем, писательсем, композиторсем, юрӑҫсем, артистсем ҫуралса ӳснӗ. Вот темле каласассӑн та вот халь Виталий каларӗ ӗнтӗ вӑл хӗстернӗ-мӗн. Каҫарӑр та, ытлашши тилхепене ху каларӑн вӗт, алран ярсассӑн ҫирмӗн ҫырас терӗн. Кайлах пулмасть, оказывается. Вот пӑртак, мӗнле калас, эп каламас, хӗстермелле вӑл тӗрӗс мар. Анчах та ҫынсене майсем туса памалла, вӗсем шутлама вӗренччӗр. Халь пирӗн хӑш чухне вот эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн чӑваш радио ҫинче, телевизорпа чӑвашла калаҫатпӑр теҫҫӗ. Ӑнланма те тутарла, те чӑвашла, те вырӑсла пурте ҫавӑн пек хутӑштарти. Но сене ӑнланатпӑр эпир, мӗншӗн тесен хамӑр та ҫавӑн пекех калаҫатпӑр. А пирӗн чи йывӑрри халь чӑвашла шухӑшлама пӑрахни. Чӑваш чӑвашла калаҫнӑ чухне чылайӑшӗ малтан вырӑсла шутлать, кайран пуҫӗнче куҫарать чӑваша, кайран такӑнма тытӑнать. Хӑш чухне пӗлекен сӑмах та тухса пыраймасть. Ҫавӑнпа пирӗн темле пулсассӑн та ӗнтӗ вот ачасене, мӗнсене вӗрентме тӑрӑшмалла. Ну кунта патшалӑх енчен те ӗнтӗ вот эсир ас илтӗр-ха, шкулта эпир вӗреннӗ чухне вырӑс чӗлхине куҫрӑмӑр. Ун чухне чӑваш чӗлхи, литератури, грамматики пулчӗҫ пурте. Ахаль Унччен малтан мӗн пур предметсене чӑвашла вӗреннӗ. Ҫавӑнпа вӗреннӗ. Калап ҫавӑн пек хуллен-хуллен эпир. Ахаль эс вӗренес тен, класӗнче Шупашкар хулинче 25 ачаран виҫ-тӑват ача чӑвашла вӗренес тетӗп тет. Ыттисем пурте чӑвашла эпир ну, мӗнле, тӑван чӗлхе пирӗн вырӑс чӗлхи теҫҫӗ. Чӑваш ачисем те вара, конечно, калаҫҫӗ. Сире ик-виҫ ачашӑн кам урок ирттерсе Вот шӑпах ҫавӑн пек калаҫҫӗ хальхи Вот ҫавӑн пек пулса пыратпӑр. Вара пирӗн чӑвашлӑх мӗнле калаҫатпӑр, калатпӑр, ҫынсем пӑшӑрханаҫҫӗ. Анчах та ҫав вӑхӑтрах вот эпир шкулта темле пулсассӑн та ачана вӗрентме ятарласа вӗрентмесен чӗлхене урамра таҫта килте тӑрӑшнипе анчах ну пулать хӑшсене ӗнтӗ, анчах та ҫавӑн пек ярӑмлӑ пулччӑр тесе чӑваш чӗлхине упраччӑр, пӗлччӗр, ҫынсене ӑнлантарма пултарччӑр тесе ну, шанма йывӑртарах темле пултарса. Анчах эпир как кунта ӗнтӗ йывӑрри пирки анчах калаҫар мар. Ҫакӑн пек ҫынсем, вот, писатель Элгер, пирӗншӗн вӑл эп каламас, эп поэзипе темпе ытлашши интересленнӗ ҫын мар, анчах та эпир яланах мухтаннӑ, пирӗн ялтан улт-ҫич ҫухрӑм ларакан ялта ҫавӑн пек поэт ҫуралса ӳснӗ. Тата пирӗн вӑхӑтра пулнӑ вӗт ҫавӑн пек аслӑраххисен ҫине пӑхма. Еплерех те вӑл пултарчӗ пулсассӑн пирӗн те хамӑр ӗҫе мӗншӗн пултармалла мар, ҫавӑнпа палӑрма тесе. Ҫавӑн пек мӗнсем эп яланах мӗнле калас, паха вот астӑватӑр пуль, Кушлавӑш, Уравӑш ялсем мӗнлеччӗ? Ахаль пӑхан та ялӗсем те ҫук. Вот Кушлавӑша кайсан куҫҫуль тухать вот сирӗн унта. Эп астӑвап, мӗнле ялччӗ вӑл. Халь чакса пыраҫҫӗ. А кайран вӑл ҫав та темле пулсассӑн эпир хамӑр хамӑрӑн ватлӑха, хамӑрӑн йӑхлӑха пӑртак манарах пыма тытӑнатпӑр. Ҫав та пӑртак пӑшӑрхантарать. Анчах та паян та кунта ҫамрӑксем те чылай пухӑннӑ. Эсир ӗнтӗ ан шутлӑр, ватӑлсан ҫынсем ытлашшисем пӗрмай асилеҫ, тем калаҫаҫ тесе. Тата хӑш чухне шутлатӑр пулмалла. Масем нумай калаҫаҫҫӗ тесе. Эп хам та нумай шутлаттӑмччӗ. Мӗншӗн ҫав пенсине тухнӑ ҫынсем нумай калаҫаҫҫӗ тесе. Каласем Килте пире итлесе йӑлӑхнӑ. Унта килен те пурте итлесе лартать. Пире вара чунран хушнӑ нумайрах калаҫма. Ҫавӑнпа пирӗн пулать пулсан пек. Каятӑр ӗнтӗ ҫамрӑксем шӳтлерех пулса итлер, анчах ҫамрӑкки пулкалать. Ҫавӑнпа ан ҫилленӗр кунчине нумай пакӑлтатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек вот халь каларӑр ӗнтӗ, ҫавӑн пек ҫӗнӗ ӗлкӗре ятарласа ҫавӑн пек пуҫтарӑнса асилсе каҫ тусассӑн питӗ йӗркеллӗ лайӑх пулмалла тесе шутлатӑп. Тавтапуҫ сывлӑхлӑ, юратӑр поэзине, хӗрсем час-часрах вулӑр, районта куратӑр. Ҫӗршыв каялла та хальхи пекех хӗрсемпе каччӑсем пӗрне-пӗри юратнине туятӑр. Ҫӗмлет пултӑр. Шкулта Пысӑк Упакасси шкулне чӑваш халӑх поэчӗн Ҫемен Элкерӗн ятне панӑ. 30 ҫул ытла ӗнтӗ ҫав шкулта литература музейӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пирӗн пата хӑнана паян пысӑк Упакассисем килсе ҫитнӗ. Вӗсене тав тӑватпӑр. Инҫе ҫула кӗскетсе, вӑхӑта шеллемесӗр пирӗн пата килнӗшӗн. Паллаштарам-ха, Викторова Галина Васильевна, Евграфова Раиса Афанасьевна, Йӗпреҫ районӗнчи Упакасси вӑтам шкулӗн вӗрентекенӗсем тата Ерилеева Нина Михайловна, таврапӗлӳҫӗ, педагогика ӗҫӗн ветеранӗ. Галина Васильевна, сирӗнтен пуҫлар пуль. Тархасшӑн. Ҫак йӗркесем паян янрарӗҫ пулсассӑн та ҫак сӑмахсемпе пуҫласшӑн эпӗ. Кушлавӑш текен вуникӗ ял уйӗ хура вӑрманпа хупланса выртать. Ҫулла е хӗлле такам та туйӗ. Вӑрманлӑх кунта хӳтлӗхне тупать. Мӗн тери мӑнаҫлӑн янраҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Ҫак сӑмахсене каланӑ чухне куҫ умне хура вӑрман тухса тӑрать. Ҫут ҫанталӑка хисеплесе, халалласа каланӑ гимн пекех туйӑнать мана ҫак сӑмахсем. Чӑвашсен аслӑ поэчӗ, писателӗ Ҫемен Ваҫли Шелтер ҫӗршывӗнче ҫуралса литературӑра пысӑк тарӑн йӗр хӑварни ҫинчен эпӗ чи малтанах шкулта улттӑмӗш класра вӗреннӗ чухне Хӗн-хур айӗнче ятлӑ поэмӑна вӗреннӗ чухне ӑнлантӑм. Чӑвашсен йывӑр пурнӑҫӗ, ҫинчен пӗлтӗм. Вӗсем мӗн тери тӑрӑшуллӑ, мӗн тери чӑтӑмлӑ пулнине пӗлсе тӗлӗнтӗм. Ҫак персонажсен пурнӑҫӗпе паллашса ачапча чунӗпе хурланнине те астӑватӑп. Ҫак тӗлпула хатӗрленӗ май эпӗ филологи ӑслӑхӗсен докторӗ, профессор Виталий Григорьевич Родионов Ҫемен Элкер ҫӗршыв тултарнӑ ятпа пухса ҫырса кӑларнӑ кӗнеке выртать-ха кунта. Ҫав кӗнекене тытса Кушлавӑш уйӗ текен хайлава пӑхса тухрӑм. Ӑна вӑл хайлавпа малтан та паллашнӑччӗ, мана кирлӗ пулнӑччӗ вӑл пурнӑҫра. Эп хам географи вӗрентетӗп. 2010 ҫулта кунта Шупашкарта курсенче пулнӑччӗ. Ӗҫ тулашӗ, мӗнле ӗҫ курсӗ хӳтӗлемелле пулнӑччӗ. Мӗнле темӑпа ҫырмалла-ши тесе шутлап. Икӗ эрне вӗреннӗ хыҫҫӑн шкулта, шкулта ӗҫлемелле пулнӑ тепӗр ик уйӑх. Пирӗн шкулта Элкерӗн 215 ҫулне паллӑ тӑвиччен малтан учительсен, ачасен 115 ҫулне калап эп, ун чухне кайса килнӗ пулсана учительсен йышӗ тата ачасен экскурсине кайса килнӗ пулнӑ. Ҫав Кушлавӑш уйӗ текен тӑрӑха, 12 яла, унта питӗ ӗнтӗ пуҫтарнӑ материал ун чухне сӑнӳкерчӗксем тесен тӗрӗсрех пулсан те, кино та ӳкернӗ видеофильм ун чухне. Ун чухне Нина Михайловна, Раиса Афанасьевна ҫӳренӗ ачасемпе питӗ лайӑх материалсем илсе килнӗ. Раиса Афанасьевна мана ирӗк пачӗ ун чухне ҫав материалсемпе усӑ курма. Вара ман ӗҫ лайӑх пулчӗ, мухтарӗҫ ун чухне ман ӗҫе. Мӗншӗн тесен инфраструктура текен ӑслӑ сӑмах пур вӑл географире. Тӗрлӗ ҫуртсем, ҫынна кирлӗ ҫуртсем, шкулсем, ача сачӗсем, почта, почта лавккасем тата ытти те. Ҫавсен шутне, ҫавсем шута кӗреҫ кунта инфраструктура сӑмаха. Ачасем пирӗн те ҫав экскурсире пулса Элкер ҫырса кӑтартнӑ тӑрӑхра кӑна пулнӑ мар, пулнӑ темелле мар, тата ҫав инфраструктурӑпа паллашнӑ ун чухне. Кайран тата усӑ куртӑмӑр ҫак паха материалсемпе. Районта пирӗн кашни ҫул унччен иртетчӗ Эксельсиор текен ӗҫсем вот наука енӗпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫ-ха, тӗпчевҫӗсем тума ачасем. Ун чухне пирӗн Михайлов Валерий вӗренекен ҫак Кушлавӑш уйӗ ятлӑ ӗҫпе хутшӑннӑччӗ. Кайран эпир Эткере те ярса панӑччӗ вӑл ӗҫе. Секцине тӗрӗс ярайман пулмалла, ытлашши пысӑк пахалӑх памарӗҫ, наверное. Тӗрӗсем ҫавӑн пек пире ҫавӑн пек паха ӗҫ тесе шутламарӗҫ пулмалла тесе шутларӑм ӗнтӗ. Унта конкуренцисем нумай та секцисенче. Ну, эпир хутшӑннӑ, ӗҫ тунӑ, лайӑх. Тата пӑхса тухрӑм тепӗр хут теп-ҫке ҫав Кушлавӑш уйӗ хайлава. Хам валли ҫырса хутӑм пичетлесе унта мӗн ҫыннисене каласа тӑраймасть пулӗ те. Вунӑ сыпӑкран тӑракан хайлав ӗнтӗ вӑл. 1966 ҫулта ҫырнӑ ӑна Элкер. Унта малтан 66-мӗш 61-мӗш ҫулта ҫырса пӗтернӗ, пичетленнӗ. А, пичетленнӗ пӑхатӑп. Кӗнекере пичетленнӗ пӑхап та 66 деп ҫампа. Вилнӗ вӑл ҫул. Аха. Унӑн пӗрремӗшӗн пӗрремӗш сыпӑкӗнче вӑл ҫак истори ҫинчен ҫырать, ҫак ялсем ҫинчен, 12 ял ҫинчен. Кайран тепӗр сыпӑкӗнче ялсем пуҫланса кайиччен ҫуртсем ларнӑ пулать, мӗнле калаҫҫӗ, кассемпе ларнӑ околодка тетсене вӑл. Ҫавал тӑрӑхӗнчен куҫса килнӗ ҫынсем тесе ҫак, ҫак Кушлавӑш тӑрӑхне тӳре-шарасенчен тарнӑ, ҫар ҫыннисенчен тарнӑ налуксем те питесене мӗнле налуксемпе асап курнӑ налуксем вӗт-ха. Кайран ялсем пуҫланса кайнине каласа парать вӑл. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен пуҫса хӑпарнӑ Ҫавал тӑрӑх. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ Ҫавал. Кашни ял ҫинчен ҫырса кӑтартать вӑл. Ҫакӑнта Кушлавӑш текен Кушлавӑш текен сӑмах ӑнланатпӑр ӗнтӗ ӑна. Мордва сӑмахӗ терӗ-ха унта кӗнӗ. Вӑрманкас. Ҫармӑс. Ҫармӑс. Кош вӑл хыр тенине пӗлтерет, хырлӑ вырӑн тенине пӗлтерет. Мӗнле каланӑ Хырлӑ вырӑн, кошла, вӑш. Вӑш вӑл вырӑн. Нумай ялсене ҫак Кушлавӑш уйне кӗрекен ялсене Кушлавӑш сӑмах хушса каланӑ пулать малтан. Ҫынсем вара пӗлнӗ ялсем ҫинчен сӑмах пынине. Мана мӗн интерес, мӗн кӑсӑклӑ пулчӗ-ха ҫакӑнта. Кушлавӑш ялӗ ҫинчен ҫырса кайнӑ сыпӑкра ҫырса кӑтартнӑ гобльсем ҫинчен. Елизавета патша вӑхӑтӗнче Хусантан хӑш-пӗр ытти хуласенчен ҫынсене вырӑс ҫыннисене те кӑларса янӑ пулнӑ. Вӗсем унта хӑйсен ӗҫ вырӑнне тупайманни, ҫав суту-илӳпе илӳ енӗпе начартарах ӗҫлени. Вара ҫав Кахал ҫынсем... ҫынсене бабульсем тенӗ, кахал ҫынсем, ӗҫлемен ҫынсем пулнӑ. Вара вӗсем, вара вӗсене Чӑваш ялӗсене янӑ вӗсене. Чиркӳллӗ ялсене. Чиркӳллӗ ялсем, пасарлӑ ялсене. Ҫак Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вара пӗлтӗм, пирӗн яла та ҫав купӑльсем пырса лекнӗ. Эп ачапча чухнех тӗлӗннӗ-ха, ҫав пасар тӑрӑхӗнче, чиркӳ ҫывӑхӗнче ҫав вырӑссен ҫемйисем пурӑнатчӗҫ. Ытларах пек чӑвашсем пулнӑ ялта. Ӑҫтан лекнӗ-ха ҫак ҫынсем тесе. Тӗлӗннӗ эп ӑна хушаматсене те нумайне нумайӑшне астӑвамне каласа тӑмасан та кирлӗ мар пуль. Хальхи вӑхӑтра ҫав ҫӗнӗ йӑхсем юлманпа пӗрех вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсене кайса ҫухалчӗҫ пулмалла. Кунта хамшӑн питӗ кӑсӑклӑ ҫак хайлав пулчӗ. Ӑна темиҫе те вулама пултарап. Вӑл истори тата географипе ҫыхӑннӑ япаласем кунта ӗнтӗ нумай. Сӑвӑҫсен, ҫыравҫӑсен историсем пӗлмесӗр ҫырма ҫук ӗнтӗ хӑйсен ӗҫӗсене тесе шутлап. Тата юлашкинчен эп. Хамӑн сӑмаха кунта ҫумрах ларать Нина Михайловна. Упакасси шкулӗнче нумай ҫул историпе общество общество знани вӗрентнӗ, музей ертсе пырать-ха, ҫар мухтавлӑхӗ музейӗ, кӗнекесем ҫырать, унӑн сӑввипе вӗҫлесшӗн. Ҫӑлтӑрсем те пурте ҫутатмаҫҫӗ. Хӑшӗ тӗлкӗшет пӗр хӑйшӗн ҫеҫ. Унӑн вӑййине ҫынсем туймаҫҫӗ, ҫутине сапмаҫҫӗ питӗнче. Сӑвӑҫсен те, сӑвӑҫсен шӑпи те ҫаплах-тӑр. Пӗри улӑп, тепри мӗскӗн чун. Улӑп сӑвӑҫпа тӗнче мухтантӑр. Мӗскӗн сӑвӑҫ кирлӗ мар ку чух. Ҫулӑмлӑ чӗре, Ҫемен Элкерӗм, Тайма пуҫ сана халӑхунтан. Эс Кушлавӑш тӑрӑхне ҫӗклерӗн, Тав тӑватпӑр ҫӗкленсе чунтан. Сӑвӑҫсем вилсессӗн те вилмеҫҫӗ, Вӗсен ячӗ юлӗ ӗмӗре. Элкер чӑн та ҫутӑ ҫӑлтӑр теҫҫӗ, Апла ҫунтӑр ҫӳллӗ тӳпере. Апла Нина Михайловна, сире малалла сӑмах. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Эпӗ хама телейлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн? Мӗншӗн мана Элкер ҫывӑх? Эпӗ вӑл ялта ҫуралса ӳснӗ, пӗтӗм ачалӑхӑм, пӗтӗм пурнӑҫӑм ҫав ялта иртет манӑн. Тата эпӗ ун кӳршинчех ҫав мӗне кӳршех ҫуралса ӳснӗ, ҫакӑ та. Тата ҫиччӗмӗш класран пуҫласа ун кӗнекисене илеттӗмччӗ те кӗтӳ пӑхма кайнӑ, уяла уттарнӑ. Вара эпӗ ӑна Элкерпе калаҫнӑ пекех тунӑ ӗҫчен те вӑл иккӗмӗш ҫулсенче, виҫҫӗмӗш ҫулсенче. Вара эпӗ пӗтӗм хамӑр Кушлавӑш уйӗ, хамӑр уй илтмелле ун сӑввисене вулаттӑм. Хама телейлӗ шутлаттӑм. Каярахпа унӑн ҫак хамӑн тӑван поэтӑн хӗлхемӗ ман чӗрене питӗ ырӑ вӑрлӑх хӑварч пулмалла манӑн. Ун йӗркисене кашнинех курас килетчӗ хамӑр пурнӑҫра, хамӑн вырӑнта. Ӑҫта вӑл, мӗншӗн ҫын пек вӑл. И унӑн ӗҫне кӑштах малалла тӑсас шут та кӗрсе карӗ темелле. Вара эп хамӑн ялӑн историпе аташма пуҫларӑм, малалла ҫырма пуҫларӑм ӗнтӗ. Тата эп Элкерне хӑйне те курнӑ-ҫке-ха. Вӑл халӑ ҫиччӗмӗш ҫулта пӗрремӗш хут куртӑм. Унта пирӗн фото та пурччӗ. Халь эп ним те илсе килмен пек япаласене. Хам та иккӗмӗш класа ачах пулнӑ чухне. Кайран алтмӑлмӗш ҫулта вӑл хӑйӗн пилӗк томлӑ кӗнекисене кӑларнӑ хыҫҫӑн пирӗн яла ҫитрӗ. Хамӑн ял шкул библиотекине парнелерӗ ҫав кӗнекесене. Вӗсем халӗ те упранаҫҫӗ музейра. Чун пирки. Вӑл пулчӗ утӑ уйӑхӗн вунпиллӗкмӗш кунӗнче. Ну, ун чухне ӗнтӗ пирӗн класра пулнӑ пулӗ. Учительсемпеле ачасем, шкул ачисем пурте пуҫтарӑнтӑмӑр та пӗр хамӑн пулнӑ шухӑшӗ пӗлместӗп. Вара эпир тытрӑмӑр ҫул никӗс хӗрринчи вӑрмана. Ҫав вӑрманлӑх, вӑрмана илтерме те юратнӑ. Хамӑр патри вӑрмансем пушшех те пуль ӗнтӗ. Вӑл унта ҫитме самай утмалла, виҫ ҫухрӑм таранах. Аслисем тупрӗҫ лаша, лав мӗне кӳлнӗ ӗнтӗ. Ӑна лартасшӑн пулчӗ сылтӑм ури халь аманнине пӗлсе, утма йӑлтараххине туйса, ӑна Ешешӗн пулчӗҫ, но Ҫемен Васькевич килӗшмерӗ. Вӑл утсах кайтӑр терӗ. Пирӗнпе пӗрле, шкул ачисемпе пӗрле эпир ҫав ӳкесхине ҫитрӗмӗр. Аслисем ӗнтӗ хӑйсем уйрӑм ушкӑн турӗҫ, эпир ачасем вылярӑмӑр. Вӑт ҫав мана асра юлчӗ. Ну, каярахпа халь ӗнтӗ ман тӗп тӗллев тӗрӗссипеле халь кӗрсе кайрӑм, хам та ҫаврӑнаймастӑп, аса илӳсенчен тухаймастӑп. Ман тӗрӗссипеле сире каласа памалла, Руевичи, Елгерне Руевичи ҫинчен. Мӗнле-ха тӑванлӑх сӗткенӗ ҫакӑн пек питӗ чаплӑ та ӑслӑ ҫынна ӳстерме пултарнӑ. Малтан кӑштах калаҫнипе ашшӗ-амӑшӗ ҫинчен. Амӑшӗ Татьяна питӗ ӑшӑ чунлӑ, ҫемҫе кӑмӑллӑ. Ҫав вӑхӑтра поэзи енӗпе те унӑн ниҫта вӗренмен пулсассӑн та хӗлхемӗ, хӗлхемӗ пулнӑ. Вӑл Ҫемен Васильевич ӑна пӗрмаях аса илсе аса илет. Питӗ ҫав пек ӗнтӗ урӑхла вӑхӑтра пурӑннӑ пулсассӑн вӑл поэт пулатчӗ пулӗ Татьяна. Пасарлӑ Ачча тетпӗр ҫав ялтан вӑл. Питӗ шӑпи йывӑр пулнӑ. Ачалӑхӗ унӑн, ачалӑх иртнӗ пулнӑ нушара. Мӗншӗн тесен ашшӗ ӗҫкӗпе аташса, ой, ашшӗ йӑнӑш каларӑм, аслӑ. Аслашшӗпе юлаҫҫӗ виҫӗ ача. Ашшӗпе амӑшӗ питӗ хирӗҫ уйрӑлсассӑн вара питӗ-питӗ мӗн нушаллӑ пулнӑ. Ну, кайран хӗр пулса ҫитсен вӑл Ваҫлипеле, Ваҫли Федотовпа паллашать, пӗрлешеҫҫӗ, Вакасине пурӑнма пуҫлать. Кӑштах ӗнтӗ унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑлланать. Ҫӑмӑлланать тесе мӗнле каламалла, ҫавӑн пек ӗнтӗ нуша, нуши пулать пуль-ха ӗнтӗ кайран та, но ҫавах та вӑл ҫавӑн пек чӗтресе ӳктермен малтанхи пек. Хӑй йӑмӑкӗсене ура ҫине тӑратнӑ. Василий Федотов 1949 ҫулта, эпӗ Владимир Кузьмин кӗнекине пӑхрӑм-ха, 43 ҫулта тенӗ унта. Вӑл 39 ҫул пурӑннӑ. 69 ҫул хӑй Эльвир ҫырать. Мана те 69 ҫулта вилсе кайрӗ. Ну, ӗнтӗ инкекӗ пулнӑ, шӑмлатнӑ, типӗ, типӗ пыра. А вот 69 ҫул, 18 ҫулта вилнӗ, 18 ҫулта вилнӗ. Вӑл вара пулать 1849 ҫулта вӑл ҫуралнӑ. А Татьяна ҫуралнӑ 1855 ҫулта, кӗҫӗнре кунта. Вӗсем пӗр-пӗринне ӑнланса пурӑннӑ темелле. Кӑмӑл енчен, характер енчен Василий Федотов кӑштах ӗнтӗ мӗнле каламалла, хӑвӑрт ҫӗнсе кайма пултарнӑ. Мӗн кӑшкӑрса тухма пултарнӑ, ачасем ҫине те, арӑмӗ ҫине те, но нихҫан та ал ҫӗклеменне палӑртать мӗн Семен Васильевич хӑй те, ыттисем те. Тӑхӑр ача, тӑхӑр ача. Пӗринчен тепри пӗчӗк темелле. Хӗвел унта ячӗсене каласа тухнипе ним те калаймастӑп. Астуса та юлма ҫук вӗсене. Тӑватӑ пиччӗшӗ поэтӑн, виҫӗ аппӑшӗ тата пӗр йӑмӑкӗ. Вот ҫавӑнтан кайран мӗн ӑру йывӑҫҫи пулса кайать ҫакӑн пек. Паянхи кун, паянхи кунпа ҫак ҫитменлекен ӑру йывӑҫҫийӗ. Питӗ ман мӗнле каламалла, кашласа ларакан хурама пек тытать вӑл мана. Мӗншӗн тесе хӑйсен умӗнче мӗн ват хурама пурччӗ, эп те ӑна курнӑ ват хурамана. Ӑна те ашшӗ лартнӑ ҫав хурамана. Унта вӑййа тухатчӗ ҫамрӑксем. Хӑй унта тухнӑ вӑййа. Вӑт ҫав хурамана асӑнтерет мана ҫак тивӗҫ. Пиччӗшсем пирки пӗтӗмлетсе мӗн каласшӑн? Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине, нушине пурте мӗн туйнӑ. Хӑйсен, мӗн, хӑйсен пурнӑҫӗнче вӗсем тыткӑна лекнӗ. Камсем австрийцсенчен, камсем нимӗҫсенчен Ҫемье тыткӑнлӑхӗ ҫинчен эсӗ пурте пӗлетӗр, вӑрҫӑ кунӗсем ҫинче те, Йӑкӑтпа тулли витӗрсенче те Виларьевна тӑрса парать пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Якур та тыткӑнра пулнӑ, мӗн Тимофей те пиччӗшӗ Полтава патӗнче тыткӑнра пулнӑ. Тата Павӑл малтан пиччӗн те тупрӑм, нумай тимлӗрех кӑларӑм та тепӗр хут тӑваттӑш, мӗн тӑваттӑшӗ те вӗсем пулнӑ мӗнле тыткӑнра пулнӑ вӗсем тӑваттӑн. Ҫемен ӗнтӗ пулать вӑл. Пӗр Хветюк ҫеҫ тыткӑна мӗн вӑрҫа хутшӑнман. Аппӑшӗсем те ну, халь ялта юлнисенчен ӗнтӗ Павӑл юлнӑ пулнӑ. Павӑл пиччӗшӗ юлнӑ пулнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ питӗ сарӑмсӑр пӗтет. Калюк банди ҫинчен кунта пирӗн районта кӑна мар, пур ҫӗрте те пӗлеҫҫӗ пулӗ ӗнтӗ. Вӑл Йӗпреҫ Вӑрнарӑн та мӗн Ҫӗрпӳ тарана ҫитнӗ-ха та Антун мӗн Калюк Антонӗ тенӗ. Калюк Антон тенӗ, аха. Калюков та тенӗ. Мӗн синкернине тепре вӑл тухрӑм эпӗ. Николай Максимовичне тепре вӑл тухрӑм та лайӑхрах пӗлес тесе ун пурнӑҫӗ урӑхла пурнӑҫ. Вара унта пирӗн пата та ҫитнӗ те Павӑл, Игорь Павӑлӗ, пиччӗшӗ, Семен Васильевич пиччӗшӗ ҫавӑнта вилет. Ҫапӑҫура ӗнтӗ. Тутарсенче тапӑннӑ-ха та вӗсем. Ҫавӑнта ҫапӑҫса вӗсем ялта тата вилнисем пулнӑ-ха. Унтан хут мӗн пиччӗшсем хушшинче питӗ хута юратнӑ, кӗнекене юратнӑ, анчах кала ҫырма пӗлнӗ, хаҫатсем ҫырӑнса тӑнӑ. Хыпар хаҫат хупӑнсан питӗ вӗсем куляннӑ ҫемйипех. Никольский патне янӑ ҫыру та кӑтартса парать терӗмӗр. Никольский патне янӑ ҫыру та кӑтартса парать. Мӗнле Ҫемен Элкер ҫемйи Грамотӑн патне турӑннӑ ҫын пулнӑ. Туртнӑ ҫемье пулнӑ. Хыпар хаҫата мӗншӗн кӑларма пӑрахрӗҫ тет. Цензор ирӗк памасть тет, сӗмӗк калаҫу пур. Вот малалла аппӑшӗсем, аппӑшӗсем ялта тымар янӑ. Матюк аппи, унта Марья аппи те, вӗсем Марье йӑмӑкӗ ялта тымар янӑ. Эп мӗн каласшӑн? Пирӗн ӗҫчен, тирпейлӗ хӗрарӑмсем пулнӑ. Мӗншӗн тесен хам вӗсемпе хӑйсемпе хам пӗлнӗ. Пирӗн ҫемье те Элкерӗн тӑванӗсемпе те туслӑ пулнӑ. Ман хысканне хамӑн Матюк аппан хӗрӗ пулнӑ. Федора тетпӗр унта пулатчӗ район. Вот Матюк аппан мӗне тураттийӗ. Вот. Халь те маттур ҫын эпӗ. Ҫакӑнтан пуҫлать питӗ пысӑк 50 ҫын, халь паянхи кун 50 ҫын. Ҫак матюка пара тухнӑ 50 ҫын. Питӗ пысӑк, пысӑк мӗне тымар темелле пысӑк курат. Тепре Тимофей пиччӗшӗ ялта Клавдия Тимофеевна халь те пурӑнать ҫавӑн. Вот унпа нумай калаҫрӑмӑр, мана нумай каласа пачӗ. Халь хамӑр район хаҫатне ятӑм статья Игорь тӑванӗсем ҫинчен, когда мӗнле ҫын пулса илсе тесе ӗнтӗ, вот тухмалла тӗпчемелле вӗсем тен май килсессӗн хорошо Виктор кӑларасшӑн ӑна каярахпа. Вот мӗнле питӗ а кунта тӑванӗсем пирки пӗтӗмлетсе каласан эп кунта ҫырмарӑм, камсем пулса кунта ҫыраймастӑн. Ну, лере статьяра ҫыртӑм. Унта такам та пур. Ытларах медиксем питӗ медицина парӑннӑ ҫынсем, вӗрентекенсем нумай, летчиксем те пур. Эльден хӑйӗн пӗр ывӑлӗ мӑнукӗ Леня, тен килет пуль, килеймерӗш пулмалла. Вӑл та летчик-истребитель. А пирӗн ялти хамӑн ученикех пулнӑ-ха ӗнтӗ вӑл, Славик Васильев. Вӑл та летчик, ҫав пек питӗ мӗн тем тӗрлӗ программистсем, питӗ вӗреннӗ ҫынсем. Илгерен хӑйӗн кӗҫӗн мӑнукӗ Маша ӗнтӗ, вӑл хӑй Китайра пурӑнать. Мӗн ну чӗлхесемпеле интересленсен ҫав Китай Людмила хӗрӗ пулать ӗнтӗ вӑл. Е тата Славикӑн хӑйӗн хӗрӗ те Аня виҫӗ пысӑк пӗлӳ илнӗ, высшее образование илнӗ. Тата халь тӑваттӑмӗшне Китай чӗлхине вӗренет. Славикӑн хӗрӗ те тӑваттӑмӗш мӗн пысӑк ҫавӑн пек питӗ ӑслӑ ҫынсем патне те калайман пуль эпӗ. Ну, питӗ предпринимательсем нумай ҫав йӑхран. Мӗнле ҫын пулнӑ илтер? Пирӗн асаннен килӗ Евгений ҫемйипе те пӗр юнашар пулнӑ. Вара вӑл каласа та паратчӗ мана ӗнтӗ, тухатчӗ те Эльгер пахчана, хӑйсен юнашар пулнӑ та. Калать, кӗлӗ вулатчӗ ӗнтӗ, вӑл сӑвӑ вуланӑ. Эп калап, абай сӑвӑ вуланӑ теп хӑй мӗн кӗлӗ вулать шутланӑ пирки. Унтан тата ну, вӗсем пӗр-пӗринпе питӗ туслӑ пурӑннӑ тесе каласшӑн мар эпӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн асанне вӗсем те вӑтам ҫемье мӗн хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ-ха. Пирӗн те ҫавӑн пекех пулса тухать. Вара ҫапах та кайран ҫулсем иртнӗҫемӗн пирӗн асаттепеле Ҫемен Элпер Пӗрле вӗсем шкула чупнӑ. Хамӑр ялти шкула кӑна мар, кайран тӑваттӑн вӗсем чупнӑ Ершепуҫне. Кайран ҫав илемлӗхӗнче вуласа пӗлме пултарнӑ. Вӑл тӗрексенчен, Тряков мӗн Анисим. Тата Хусанта, Хусанта пӗрле госпитальте выртнӑ. Пӗр вырӑнче вырӑн асаттепе вара килте ман килте-ха вӑл тарелка пур, анне калать, ҫак ҫак тӳреккерен тет, Семен Васильевичпа тет, аслаҫу тет, пӗр хутӑ ҫисе пурӑннӑ тетчӗ. Военная, Казанская военная училище ҫуталнӑ ун хыҫне. Питӗ хамӑр ялсене юратнине, ӑна мӗн чул ҫынсемпе пулса калаҫап та ҫын чухне ӗнтӗ, ӑна мана Андрей Тряпов та нумай каласа панӑ, ман мнение мӗн когда вӑл шывне пулать те питӗ патне кайсассӑн Мӗн те пулин пулас пулсан, ӑҫта та пулин танмарлӑх, чӑрӑсмарлӑх пулсан, тӳрех Элтер патне кайӑп тенӗ. Алла пӗр-пӗр шаллӑ шутӗнче каларӑмӑр ӗнтӗ вӑл, Верховный мӗнне пулнӑ, депутачӗ пулнӑ. Вӑл пулӑшать, чӑнах та пулӑшнӑ. Кашни ун патӗнче хӑйне валли пулӑшу тупнӑ. Ну вот ҫак хамӑр патра пытарнӑ пулсассӑн халь Клавдия Тимофеевна та питӗ хушанса каласа парать. Кайса куртӑмӑр та тет, мӗн масарне тет, чӑнах та питӗ мӗн юхӑнса кайнӑ тет. Хамӑр Упакассинче пулнӑ пулсан унта кашни пырса тасатса, майласа вӑл чечексем айӗнче ҫтарман мӗн вырӑн тет-ха. Ӑна питӗ-питӗ хурланса пурте калаҫҫӗ. Ҫак тӑванлӑх йывӑҫҫи ҫине пӑхатӑп та, эп юлашкинче пӗтермен, пӗтерме шутларӑм ӗнтӗ, пӗтӗр сӑмахпа савӑнса каймалла та. Мӗн шутлатӑп? Ҫак ҫынсенче, пысӑккинчен пуҫласа пӗчӗккинчен не ҫити, Элкер юнӗ, Элкер чунӗ, Элкер ӗмӗчӗсем вара шутлатӑп та, Элкер пирӗнпех-ха вӑл. Вӑл пирӗнте, пирӗнпе Ҫӳлте, ҫӳлте пулсассӑн та пирӗнпе. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Раиса Афанасьевна Евграфова вӑл Ҫемен Элкер литература музейне ертсе пырать Пысӑк Упакасси шкулӗнче. Ӑнланчӗ мана, туй, эс ман пурнӑҫ тӑванӗ. Ҫак йӑмраллӑ тӑпӑялсем, йӑлтӑркка юханшывсем, хырлӑ чӑрӑшлӑ вӑрман ӗмӗр тухмӗҫ асӑмран. Хуть таҫта пулан, ӗҫлем, пуҫӑмрах ман ҫак илем. Вӗсенчен инҫе кайсан чӗреме касать суран. Хӑрӑк турат типнӗ пек, саншӑн типшӗретӗп тек. Ҫакӑн пек еткер киле таврӑнсан сӑввинче вӑл питӗ хаклӑ ҫак сӑвӑра унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ пек туйӑнать. Ҫемен Элкере калаҫни кансӗрлемест пуль, кӑштах пӗчӗклетме те юрать, сассине пӗчӗклех пуҫлать манӑн. Ҫемен Элкерӗн пӗтӗм пурнӑҫӗ мӗншӗн тесессӗн Ҫемен Элкер вӑл паллӑ поэт, писатель кӑна та мар, вӑл хӑй паллӑ ҫын пуласшӑнах та пулман нихӑҫан та. Ун ҫинчен ӗмӗтленмен, вӑл ӗмӗтленнӗ яланах лайӑх, ырӑ ӗҫ тӑвасчӗ тесе. Вот. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак сӑвӑ питӗ чуна пырса тивет. Кунта эпир аманнӑ салтак сӑнарне те куратпӑр. Унӑн вӑрҫӑри нуша пурнӑҫне те туятпӑр ҫак сӑвӑра. Ҫавӑн пекех пуласси ҫинчен хӑй ҫуралнӑ пысӑк Упакасси ялне вӑл тав тӑвать. Халь ҫак сас санпа пуплет-и? Михха сӑввине 1907 ҫултах ҫырнӑ. Тӗлӗнтерет ҫав тери ун чухне вӑл 23-сенче кӑна пулнӑ. Ҫав тери ҫав ҫамрӑк вӑхӑтра ҫавӑн пек пурнӑҫа питӗ калакан. Юлашки сӑвӑ йӗркисем те ӗнтӗ вӗсем веҫех кунта эпир кӗртеймерӗмӗр ун чухне. Вӑл калать: Ан ман, Кушлавӑш, эсӗ мана тет. Эпӗ сана нихӑҫан та манмӑп тет. Вӑт ҫав ӗнтӗ пирӗншӗн вӑл, мӗнле калас пулать, тивӗҫ пекех пулса тӑрать. Хамӑр вырӑна паха эпир экскурсинче ҫак 12 яла ҫитсе килетпӗр. Ытларах ӗнтӗ эпир культура центрӗсене ӳкерме тӑрӑшнӑ ун чухне. Халь пулсассӑн урӑхларах тӑватпӑр. Ун пек шухӑш пур пирӗн паллах. Пур май ӗнтӗ пӗтӗмпе. Вот вӗсем ҫинчен манӑн вӗренекен Аня Лилия Васильева лайӑх каласа парать пуҫламӑш ҫинчен малалла. Ҫавӑн ҫинчен чарӑнса тӑмастӑп. Эпӗ ҫав Николашӑн вот этем, салтак, аманнӑ салтак, ӗмӗрлӗхе аманнӑ салтак. Миҫе ҫул хушши вӑл хӑйӗн урине сывлӑхлӑ тӑвассишӗн кӗрешет тесех калас килет. Анчах та яланах лайӑххипе вӗҫленмест, ура ҫапла хӑратать. Ҫавӑн ҫине пӑхмасӑр, ун ҫинчен каланисем паллах сахал питӗ, мӗне ыратнӑ, мӗне чӑтнӑ. Шӑмӑ Михайлович те хытӑ ыратать. Хамӑн ыратсан эпир мӗнле ӑна чӑтатпӑр, йывӑр чӑтма питӗ. Ҫавӑн ҫинчен вӑл каламан, мана питӗ йывӑр вӗт-ха тесе. Анчах та ҫырӑвӗсенче шухӑшӗсем палӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫавах шаннӑ. Юлашкинчен вара вӑл хуҫа усса тӑмасть, учительсен курсне вӗреннӗ та. Хусана мӗншӗн тесе Хусанта вӑл сипленнӗ, Санкт-Петербургра та сипленнӗ. Кунта вӑл юлташсем тупать, ҫавӑнта сипленнӗ хыҫҫӑн ялта ӑна кам та пулин ҫавӑн пек каланӑ е хӑех ҫавӑн пек шутланӑ. Учительсен курсӗнче вӗренсе шкулта икӗ ҫул хушши учитель пулса ӗҫлет. Вӑл учитель пулса ӗҫленӗ вӑхӑтра мӗн каламалла ӗнтӗ, ӑна питӗ нумай шанса параҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра ликвидаци безграмотности пулнӑ ҫапла Вӑл ачасене вӗрентес ӗҫе ҫапла ҫавӑн пекех комитет бедноты Элкел пурнӑҫӗпе йӗрлесе пырас пулсассӑн мӗн чухлӗ историре пулӑмсем пулса иртнӗ. Пӗрремӗш революци ун пуҫӗнче пулса иртнӗ. Граждан вӑрҫи ун умӗнче пулса иртнӗ, Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи ун умӗнче пулса иртнӗ. Выҫлӑх ҫулӗсем, питӗ йывӑр ҫулсем ун пурнӑҫӗнче пулса иртнӗ. Ҫаксене веҫ вӑл хӑй витӗр кӑларнӑ. Вот ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл патшалӑха юрӑхлӑ ҫын пулас тесе питӗ тӑрӑшни вӑл палӑрать. Халӗ унӑн ҫырӑвӗсене вуланӑ, пирӗн музейре унӑн ҫырӑвӗсем нумай. Ҫав ҫырӑвӗсене вуласассӑн. хӑвалас тесе малтисене хӑвала, хыҫала юлас тесен хыҫала тӑрса юл. Хальхи вӑхӑтра паянхи кун сана никам та ним те каламасть. Эс ӗҫлетӗн-и, ӗҫлеместӗн-и, интереслӗ-и эс сана. Ӗлӗк ун пекки пулман, урӑхларах саманара ӳснӗ. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек элкерсем пулнӑ та вӗсем. Мӗншӗн тесен самани хӑйне ыйтнӑ. Ҫын ӗҫсӗр ларасшӑн пулман. Хальхи саманара эпир куратпӑр, ҫав ӗҫ ҫукки ӗнтӗ. Ӗҫӗ ҫук-ка, анчах та хӑйсене чи паллӑ сӑнар, герой пек тытакансем те пур вӗт-ха пирӗн пурнӑҫра. Вот. Учитель чӑн малтанах вӑл маншӑн Эльвир, учитель. Мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн вӗренӳне унран илме те унран вӑтанма пулать. Мана Эльвир курать вӗт-ха, эсӗ мӗнле ӗҫлетӗп, мӗн тӑватӑп эпӗ тесе каланӑ пек туйӑнать. Вот. Хайлавсене паллах ытларах ӗнтӗ ӑсчахсем вӗсене пӑхса тухаҫҫӗ. Эпӗ хам учитель шайӗпе кӑна пӑхса тухатӑп. Анчах та шкулта эпир ҫак вӑхӑт хушшинче ман кӑштах чӑваш урокӗсене те вӗрентнӗ эпӗ. Хамӑн ӗнтӗ вырӑс чӗлхипе литератури. Ҫавах та Шурӑмпуҫ килсен кӗнеке тӑрӑхӗпе питӗ интереслӗ урок ирттернӗччӗ. Вот. Питӗ интереслӗ ҫак хайлав. Библиотекӑра пӑхсассӑн Прокопьев килсессӗн те, Прокопьев килсессӗн те питӗ тӗлӗнчӗ. Ку кӗнекене мӗн пулнӑ тет? Ӗне ҫинӗ тесе калаҫ чӑваш кӗнеки. Ҫавӑн пекех тет. Пӗлӳ путӑрканса пӗтнӗ вӑл. Кӗнеке те пӗртен-пӗррен те библиотекӑра пулнӑ, ӑна вулама ҫын та юрӑхман пулмалла. Ҫӗнӗ Хурайӗнчи поэмӑсем мӗн чухлӗ пур, нумай мар вӗсем вӑл кӗнекесем. Ну, мухтанас пулать ӗнтӗ пирӗн Ҫемен Эльгеров парнеленӗ, хӑй аллипе ҫырса парнеленӗ кӗнекесем пур пирӗн шкулти музейре. Эпир чӑнах та унӑн аллине паянхи кун та астӑватпӑр. Унӑн ӑшшине туятпӑр, хӑй ҫырса хӑварнине юратса, хисеплесе ҫырса хӑварнине туятпӑр. Вот эпӗ питӗ каласшӑнччӗ пӗр шухӑша. Эпир хамӑр тен питӗ нумай пӗлетпӗр, тен пӗр кун пӗлместпӗр, тен нихҫан та пӗлейместпӗр те. Анчах та тепӗр ҫын пурӑнать, эсӗ пӗлнине, чӑн малтан вӗрентекенне кирлӗ, тепӗр ҫынна парса хӑварсан, тепӗр ҫынна парса хӑвартӑн пулсан, ҫав ҫын ҫук пулсан та малалла пурӑнать. Ку ӗнтӗ Десять талантов текен притча евӗрлӗ, ҫапла вӗт-ха? Пурте иртнӗ вырӑнте Турри панӑ пӗрне ҫичӗ талант, теприне пиллӗк, теприне пӑхнӑ та пултарусӑрлӑхне курса ӗнтӗ пӗрре кӑна панӑ. Ҫиччӗ пани малалла ҫавсене аталантарнӑ, пиллӗк пани малалла аталантарнӑ, пӗрре пани ах, кӑна ҫухатап пуль-ха тесе ҫӗр айне чавса хунӑ. Кайран ӗнтӗ ыйтаҫҫӗ, мӗн турӑн-ха эс ҫав ҫичӗ сана панӑччӗ? Каласа парать, вот ҫакна-ҫакна пиллӗк панӑччӗ, мӗнле-ха, вот халь маншӑн пиллӗк. А сана вот пӗрре анчах панӑччӗ эс ӑҫта? Ырӑ кӑна ҫухатасран хӑранӑ, ҫавӑнта пуҫтарнӑччӗ, пурше кайса пӑхам-ха. Вот ҫавӑн пек пулмасан, пытарса хумасассӑн, хамӑра та пулин пӗр тӗпчӗн аталантарсан, хуть те мӗнле писатель, хуть те мӗнле ҫыннӑн та паллӑ-и, паллӑ мар-и, эпӗ шутлатӑп, вӑл ӗмӗр пурӑнать. Пирӗн пурнӑҫра та, пирӗн хыҫҫӑнхи пурнӑҫра та. Ӗнтӗ Зеленовка ял пулнӑ вырӑнӗ, шел пулин те, унта халь пӗр ҫурт кӑна, вӑл ҫула кӑна илсе каять, Шупашкарта пурӑнать, ватӑ ҫынни, ҫак ял вырӑс ялӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн пӗтре, вырӑс ялӗсем Кольцовка тата Зеленовка иккӗ. Вот ку пирӗн ҫамрӑк учительсем, тепри ӗнтӗ фотографи ҫинче ҫук, ҫакӑн пек шухӑшпа эпир ун чухне, ну, халь пӑхсассӑн вунӑ ҫул хыҫҫӑн пите пӑхма интереслӗ пуль. Сире мӗнле пулчӗ паллах, пирӗншӗн хамӑра эпир ӑна яланах пӑхма питӗ юрататпӑр. Халӗ малалла эпӗ сӑмах манӑн темӑна малалла тӑсать. Пӗчӗк наука ӗҫӗ ҫыртӑмӑр эпир, Кушлавӑш текен кӗнеке ял уйӗ. Мӗншӗн тесен ҫак вӑл пӗтӗм пире вӑл Виталий Родионовпа пӗрлештерет. Вот халь кӑна кунта эпӗ ӑна пӗрремӗш хут курап паллах, питӗ калаҫнисем килӗшрӗҫ. Вӑл та иккен пирӗн патран, вӑл пире пурне те пӗрлештерет. А кам ӑна пире пӗрлештерет? Ҫемен Элкер. Ҫак вырӑна вӑл Кушлавӑш уйне ӗмӗр манмалла мар туса хӑварнӑ. Манас тесен те манаймастӑн. Ырӑ кун пултӑр, мана Анна тесе чӗнеҫҫӗ, ман хушамат Ерилеева. Эпӗ чӑваш халӑх поэчӗ Семен Васильевич Элкер ентешӗ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп, Пысӑк Упакасси ялӗнчен. Кашни ҫын хӑй утса ҫӳрекен вырӑнсем ҫинчен манса каймалла мар. Унӑн историне тусан ӑшне пухма памалла мар. Хамӑрӑн тӑван кӗтесе ҫухалма памалла мар. Сахал-им-ха хальхи вӑхӑтра Раҫҫей ялӗсем пач та карта ҫинче ҫухални? Чӑн малтан эпӗ Эльгер музейне ҫитсе килтӗм. Унта паллӑ писатель пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ экспонатсем питӗ нумай. Шкул музейӗнчи материалсене тӗпчерӗм, Эльгерӗн пуҫламӑшӗпе унти ялсен черновикӗпе паллашрӑм, Эльгер ӑсталанӑ карттӑпа усӑ куртӑм, Эльгерӗн хайлавӗсене тишкертӗм, Эльгер ҫырнӑ тата ун патне ҫырнӑ ҫырусене вуласа тухрӑм, ялти ӗҫ ветеранӗсемпе ватӑсемпе калаҫрӑм. Эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, ҫакӑн пек сӑмахсемпе пуҫланать Хӗн-Урайӗнче поэма. Кушлавӑш текен 12 ял уйӗ хура вӑрманпа хупланса выртать. Ҫулла-и, хӗлле-и, такам та туйӗ, вӑрманлӑх кунта хӑтлӑхне тытать. Хаваслӑ кӗтес, сывлать вӑл кал-кал, илемлӗ, аслӑ ҫакӑнти вӑрман. Пӗр-икӗ ӗмӗр пирӗнтен авал вӗҫӗ-хӗрри ун ниҫта курӑнман. Ҫапла вара, ку тӑрӑхра малтанах нимле, нимле уй та, нимле ял та пулман. Вӑрмансем ҫеҫ кашласа ларнӑ. Кашкӑрсемпе ҫапӑҫни калавра та ӗлӗкхи вӑрмансем халӗ те хӑйсен шавне, сассине пани илтӗнет тейӗн. Пӗррехинче эпӗ Кушлавӑш вӑрманне пырса кӗтӗм. Ҫул икӗ енче те лаштака чӑрӑшсем, ланчашка туратлӑ ватӑ хурӑнсем ӑшӑ ҫилпе хуллен сулкаланса йӑвашшӑн кашласа лараҫҫӗ. Эльгер калавӗнчи вӑрман сӑнавӗ паян та питӗ чӗрӗ. Ҫак вырӑнсене Эльгер те пайтах утамланӑ ӗнтӗ. Ҫак вӑрмансем мана та питӗ ҫывӑх пулаҫҫӗ. Ҫемен Эльгер Кузьма Иванович Кузьмин патне янӑ ҫырура та пин янӑ ҫырура та 1930 ҫулсенче хальхи Кушлавӑш таврашӗнче ун чух сӗм вӑрманпа лачакаллӑ шурлӑхлӑ ҫӗршыв кӑна выртнӑ. Вӑл ҫӗршыва ун чух Кушлавӑш та темен. Кушлавӑш ятне ӑна кайран Атӑл хӗрринчен куҫса пынӑ Кушлавӑш ҫынсем 1700 ҫулсенче панӑ. Ялти ватӑ Клавдия Тимофеевна Васильева аса илнӗ. Атте каласа паратчӗ, вӑрманӗ питӗ нумай пулнӑ. Вӗсене касса е хӑртса уйдума чарман. Ҫакӑнти ялсем вӑрманлӑ вырӑнсенче пулнӑ. Пулса кайнӑ. Малтан пурӑннӑ чӑвашсем йывӑҫсене касса-касса уй тунӑ. Унтан ялсемех пулса кайнӑ. Клавдия Тимофеевна Васильева вӑл Эльгерӗн тӑванех пулать. Вӑл Эльгерӗн пиччӗшӗн Тимофей пиччӗшӗн хӗрӗ Пысӑк Упакассинче пурӑнать. Юлашки 30 ҫул хушшинче таврара сӗм вӑрман, сӗм вӑрмана касса пӗтернӗ пирки унӑн сӑн-сӑпачӗ питӗ нумай улшӑнчӗ ӗнтӗ. Унта та кунта курӑнакан катасем пӗтрӗҫ, ҫырмалӑхри ҫатӑркасем ҫаралчӗҫ, аслӑ уй сарӑлса кайнипе ун кӗҫкетеш евӗрлӗ форми те ҫухалчӗ. Халӗ ӗнтӗ ӑна уй теме те ҫук, тункаталлӑ хунав вӑрманпа чикӗленсе тӑракан хир тесен те юрать. Вӑрмансене касса ҫаратнӑ пирки йӑлтӑркка шывлӑ ҫырмасем типсе ларчӗҫ. Ӗлӗк ҫыран пӗрин тухса выртнӑ шывсем те хупрӗҫ. Таврари вӑрмана каснине хамӑр курман пулсан паян ниепле те пуҫлавӑш уйӗ тесе калас ҫук. Ялсен ячӗсем карта ҫинче вырӑсла. Ҫавӑнпа та вӗсене вырӑсла каласан питӗ лайӑх пулӗ тесе шутлатӑп. Пуҫлавӑш умне пурӗ-пӗрле 12 ял кӗрет. Пысӑк Упакасси, Большая Упакасси, Йышшипуҫ, Йышшипоси, Кӳстӳмӗр, Кӳстӳмӗрӗ, Кивмелӗш, Мамалаево, Ҫӗнмелӗш, Булатово, Алманчӑ, Зеленовка, Кульцав, Кольцовка, Пӗчӗк Упакасси, Нижняя Упакасси, Шуркасси, Шӑркасси, Шӗпекеч, Шӗпекечи, Хураҫырма, Хурасырма, Кушлавӑш. Кушлавӑш. Чиркӳ касси теме надо, да. Эльвира ӑсталанӑ Кушлавӑш уйӗ карта пин те тӑвӑҫӑ ҫирӗммӗш ҫулхи лару-тӑру. Ку Кушлавӑш тӑрӑх ҫул ҫӳрев маршручӗ. Пысӑк Упакассинчен тухатпӑр та Йышшипуҫа ҫитетпӗр. Йышшипуҫра Кӳстӳмӗре, Кӳстӳмӗртен Кивмелӗше, Кивмелӗшрен Ҫӗнмелӗше, Ҫӗнмелӗшрен Алманчӑна, Алманчӑран Кульцава, Кульцавран Хураҫырмана, Хураҫырмаран Пӗчӗк Упакассине, Пӗчӗк Упакассирен Шуркассине, Шуркассинчен Шӗпекече, Шӗпекечрен вара Пысӑк Упакасси, ман тӑван ял. Манӑн ӗҫӗн малашӗ пур. Ҫак маршрутпа Ҫемен Элкер ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине чысласа, чысласа шкул ачисемпе учительсен ушкӑнне ҫула тухӑпӑр. Кушлавӑш шывӗнче ҫак вунӑ ҫул хушшинче мӗнле улшӑнусем пулса иртнине тепӗр хут сӑнӑпӑр. Ун ҫинчен ҫырӑпӑр, тӗпчӗпӗр, танлаштару ӗҫӗсем калӑплӑпӑр. Тен, вунӑ ҫул каялла ӳкернӗ видеофильма ҫӗнӗ материалсемпе пуянлатса малалла историре йӗр хӑварӑпӑр. Ҫулҫӳрев результачӗсем тӑрӑх шкулта ӗҫлӗ конференци ирттерӗпӗр. Кушлавӑшри Кушлавӑшран паллӑ ҫынсем нумай. Шурдеев Антон Григорьевич, вӑл Шукассинче ҫуралнӑ, социализмлӑ ӗҫ геройӗ, трудовик, колхоз председателӗ. Сергей Ксенофонтович Коротков, вӑл Пыльцавра ҫуралса ӳснӗ. Икӗ хутчен социализмлӑ ӗҫ геройӗ. Максим Дормидонтович Михайлов Пыльцавра ҫуралса ӳснӗ. Тӗнчипе паллӑ опера юрӑҫи, композитор, актер. Ӗҫ результачӗ ҫапла. Пӗрремӗшӗ. Хамӑн ӗҫӗн тӗллевне уҫса парас тӗлӗшпе нумай кӗнеке пӑхса тухрӑм, музейри материалсемпе усӑ куртӑм. Пӗрремӗш хут алла Семен Васильевич ҫырнӑ ҫырӑвӗсене тытса куртӑм. Историе пӗлекен ҫынсене тӗл пулса калаҫрӑм. Эпӗ хатӗрленӗ ӗҫ пирӗн халӑхӑн историне пӗлме, Кушлавӑш уйӗн кӑсӑклӑ шӑпине, унти ялсен тата чӑваш ҫынни мӗн тери ӗҫчен пулнине ӑнланма парать. Иккӗмӗшӗ вара вӑл карттӑ тӑрӑх ӑсталанӑ материалпа Кушлавӑш уйӗ тӑрӑх экскурси те ирттерме пулать, ҫуран та, ҫӑмӑл машинӑпа та. Ку чӑваш туризмне аталантарма парать. Тӗнчипе паллӑ ҫынсем Кушлавӑшра чылай. Социализмлӑ ӗҫ геройсем кӑна кунта вунӑ ытла. Ман ӗҫпе паллашнӑ хыҫҫӑн тен пирӗн тараватлӑ та сӑпайлӑ ӗҫчен Кушлавӑш чӑвашӗ ҫинчен камӑн та пулин татах та нумайрах пӗлес килӗ, тен кам та пулин ҫӗнӗ кӗнеке те ҫырӗ. Виталий Григорьевич Родионов профессор, Кушлавӑш уйӗн чӑн-чӑн паттӑр. Улӑх-ҫаранлӑ, тӑп-тӑрӑ шывлӑ, илӗртетӗн илемӳпе. Ӑҫта кайсан та пирӗншӗн хаклӑ тӑван ен Кушлавӑш уй. Ку сӑмахсем ӗнтӗ юрӑ пулса тӑнӑ. Хӑй кӗввине те хӑй ӑсталанӑ. Сӑмахсем Сӑмахӗсем те кӗвви те паллӑ ӑсчахӑн. Тӑван кӗтесӗ савать вӑл, чунтан хисеплет, унӑн историе тӗпчет, ӗҫ хыҫҫӑн ӗҫ ҫырать. Кушлавӑш уйӗн мухтавлӑ ентешӗ Виталий Григорьевич хӑй те Эльгерт ҫумӗнчи тепӗр телей ҫӑлтӑрӗ, чӑваш халӑх ҫӑлтӑрӗ. Эсир хак панӑ сӑмахсем халь юнашар ларатӑр Владимир Прокопьевич Кузьмин сӑмахӗсем вӑл. Прокопьевич Кузьминӑн Эльгер ҫӑлтӑрлӑхӗ кӗнекинчен Чӑваш халӑхӗ Ҫемен Эльгер, эсӗ ман поэтӑм, эсӗ ман ӑслӑлӑх юрттийӗ. Ҫемен Эльгер Громков Артемий Филиппович патне ҫырнӑ ҫыруран хӑш-пӗр ҫынсен пурнӑҫӗ унталла-кунталла кусакан мечӗк евӗрлех, уйрӑмлӑхӗ мечӗк ҫын тапса ҫеҫ кускалать, текенмесен вырӑнтах тӑрать. Ӗҫе вӗҫленӗ май паянхи кун ҫак тема актуаллӑхӗ куҫкӗретех пулни курӑнать. Кушлавӑш уйӗн туртӑмӗ мӗн чухлӗ пултаруллӑ ҫынна хӑй ытамне илчӗ. Чӑваш ачин хӑйӗн историне пӗлмелле. Туризм вӑй илсе пынӑ вӑхӑтра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ маршрутсем уҫни питех те кирлӗ. Ҫак ӗҫре илсе кӑтартнӑ хӑш-пӗр материалсене Пысӑк Упакасси Пысӑк Упакассинчи Элкер музейӗнче кӑна тупса вулама пулать. Ҫакӑ ӗҫӗн хакне чылай хӑпартать. Кивви ҫумне ҫӗнни хушма тӑрӑшрӑм. Кун пек ҫӗнӗлӗхсем татах та пултӑрчӗҫ. Вара пурнӑҫ чарӑнса лармасть. Хам умма лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлассишӗн чӗререн ҫунтӑм. Ҫак хамӑн пӗчӗк кӗнекене кӑларассишӗн тӑрӑшнӑ чухне эпӗ поэтӑмӑр мӗн пулӗччӗ-ши тесе пӗрре мар шутланӑ. Пӑртак та пулин ун шухӑшӗсене пурнӑҫларӑм пулсан, хама чӑнахах та телейлӗ ҫын теме пултараттӑм. Нина Михайловна Дерлеевӑн Упакасси тӑван анне сӑвви кӗнекерен. Эпӗ те ҫаплах шутлатӑп. Кушлавӑш уйӗ ҫултан-ҫул ҫӗнелсе пыни куҫ умӗнчех. Ҫак кӗтес маншӑн чи илемли, чи ӑшши, чи хакли. Пулнӑ та, пулать те, пулӗ те. Тавах. Маттур. Ку пирӗн ӗнтӗ мӗнле калас вот темиҫе ҫул ӗҫленӗ результачӗ пӗр пӗчӗк кӑна ӗҫ пулчӗ ӗнтӗ ҫакӑн пек. Паллӑ эпир макӑсах тӑсма май пур, пӗр ӗҫ вӗҫленмен, ӗҫ май питӗ нумай. Ҫак вӑхӑтпа усӑ курнӑ май эпӗ Виталий Васильевич питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласа хӑварасшӑн. Сире пула, эсир хӗтӗртнипе шкулти музей пулчӗ. Тӑвасах та килместчӗ, материалсем ҫуккӑччӗ. Кӗтессене те тупса памарӗҫ, Виталий каланӑ. Тумалла, мӗнле вӑл ҫарӗпе тӗлесе тӳлетнӗ пулсан Упакасси ялне ӗҫлеме, музей пулмасан мӗнле вӑл тенӗ. Халь ӗҫлетпӗр, халь иксӗмӗр те черновик пулатпӑр. Вӑхӑт ҫитет, иксӗмӗр те беловик пулатпӑр. Вот ҫакӑн пек каланӑ, эсир хӑвӑр астӑватӑр ҫак сӑмахсене. Ун чухне виҫҫӗ шутлӑ Виталий пулӑшман пулсан, пулӑшайман пулсан, пирӗн музей пулаймастчӗ. Ксерокопи тума пултарнӑ хальхи пек, халь ҫӗр штук тӑвайратпӑр. кайнӑ. Мӑшӑрӗ патне те пӗрле миҫе хут кайнӑ. Материалсем суйланӑ, пире ведь сумкипе тыттарнӑ. Никама та паман, сире шанса паратӑп терӗ. Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ. Пире ак ҫакӑн пек пӗчӗк хутакки пулсан та питӗ хаклӑ терӗмӗр. Парӑр пире терӗмӗр. Кун пек пире никам та каламан тет. Халӗ ӗнтӗ паратӑп тет. Питӗ нумай материал панӑ Евдокия Алексеевна чӑнах та. Вот ӑна та питӗ тав, темиҫе курса калаҫнӑ. Хӑй те пирӗн ялта вӑл уйрӑмах Евдокия Ивановна учитель пирӗнчен малтан ӗҫленӗ ӗнтӗ чӑваш литература питӗ вӗсем туслӑ пулнӑ. Вот ҫакӑнпа мӗне каласа пире валли те Николаевич тупӑнчӗ ҫак яла лекнипе, ҫавӑн пек ҫын пулнипе. Вот эп шутлатӑп ҫакӑн пек ҫынсен хунавне малалла тӑссан, Эпир тӑсатпӑр, эпир тӑрӑшатпӑр. Пилӗк ҫул каялла Кушлавӑш уйӗ аллея уҫрӑмӑр эпир яла пырса кӗнӗ ҫӗрте. Эсир астӑватӑр уҫнӑ Ҫапларичка. Унта эпир вӗнӗке хурӑн лартнӑ. Юман лартас терӗмӗр, мӗншӗн тесе эпир юманпа танлаштараҫҫӗ. Анчах та юман час ӳсмест тесе шутларӑмӑр. Ну, лартса хӑвармалла-ха та. Вӗнеке хурӑн лартрӑмӑр ҫак вӗнеке яла асилтерме ӗнтӗ. Яла пырса кӗнӗ ҫӗртре вӑл. Чылай ӳстерӗҫ-ха вӗсем пилӗк ҫул хушшинче. Мӗншӗн хурӑн? Мӗншӗн тесен Элкерӗн пӗрремӗш сӑвви шурӑ хурӑн пулнӑ. Хурӑн. Вӑт ҫавӑн пек вара питӗ пирӗн май килчӗ. Кам хурӑна юратмасть, пурте юрататпӑр. Халь ӗнтӗ нумай калаҫрӑм пуль. Каҫарӑр, эпӗ те Виталий Григорьевич пекех ман вӗрентекен вӑл, пысӑк саспаллинчен вӗрентекен. Вот ҫавӑнпа мӗнле калас пулать, эпӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗсем калатӑп. Элкер мӗнле каланӑ? Эп ҫавна нихҫан та манмас, вӑл ман ялан пуҫра тӑрать. Ачасем вӗреннӗ чухне те вот ҫитри-ха, кӗчи-ха ҫав тен пуш-пуш пуҫа, пӗр сӑмаххи те пулин юлчӗ-и-ха унта тесе шутлатӑн. Халь ҫав сас манпа пуплет. Вот тени вӑл, Виталий манпа пупленӗ, эпӗ вӑл халь панӑ Анна ҫине кӑтартӑп кайне Аннӑпа пупленӗ, Нина Михайловна манпа пупленӗ, эпӗ унпа пупленӗ. Галина Васильевна пирӗн хутшӑнчӗ, питӗ вӗт-ха эсӗ пысӑк ӗҫсем тӑватӑр терӗ. Ман та сирӗнпе пӗрле пулас килет терӗ. Лайӑх вӗт-ха вӑл, лайӑх. Пӗр-пӗрин хыҫҫӑн материалсем ҫыратпӑр хаҫата. Халь ӗнтӗ Элгерӗн поэзийӗ ҫав тери нумай, вӑл ӗнтӗ уйрӑм тема. Икӗ хӗрача пирӗн килне унӑн сӑввисемпе паллаштараҫҫӗ сире. Ҫемен Элкер ӗмӗт. Тутлӑ пысӑк ӗмӗтпе этем ӳссе ҫитӗнет, пӗтӗм чӗрӗ пурнӑҫпе малалла пикенет. Ырлӑх телей курасса ҫултан ҫула кӗтет, тулӑх пурнӑҫ тупасса пӗр татисӗр ӗненет. Йывӑр пурнӑҫ пусарсан ҫыннӑн пуҫӗ усӑнать. Хӑй ҫавах та хушӑран ырлӑх курмах тытӑнать. Хӑш чух йывӑр кун-ҫулпах иртсе каять пурнӑҫу. Тем чӑтсан та яланах ҫухалмасть ҫав туртӑҫу. Ҫакӑ вӑрттӑн йӑпатса малтан мала туртакан мӗн-ха, мӗн вӑл, ҫав кӑна ҫынна пурнӑҫ сунакан. Ялан ҫынпа ҫӳрекен сӳнме ӗмӗт мар-и ку? Ӗмӗт, ӗмӗт ҫав иккен ҫынна парать ҫутӑ кун. Маттур. Халь ӗнтӗ Даша Васильева сӑвӑ калать. Элкерне вӑл хӑй те сӑвӑсем ҫырма тытӑнчӗ пӗлтӗртенпе. Малти ҫын ҫӳрет, атя-ха сӑвӑ ҫыратпӑр тесе. Ҫемен Элкер чӑваш хӗрӗсем. Хӗрелнӗ ҫырла пек илемлӗ хӗрсем. Нумай пирӗн лӑпкӑ, ӗҫчен ялӗнче. Вӗсен хура пуҫлӑ, сӑпайлӑ сӑнсем. Вӗри хӗм чӗртеҫҫӗ яш ҫын чӗринче. Хӑва хулӑсем пек яштак пӗвесем. Савса пӑхтараҫҫӗ маттур каччӑна. Шӑнкӑр шыв юххи пек янраҫҫӗ сассем. Уҫса ҫемҫетеҫҫӗ чи чӑркӑш чуна. Ӗҫе тытӑнсан та чипер хӗр алли. Вӑр-вар ҫаврӑнать-ҫке машина майла. Ӗҫченсӗр хӗрсемшӗн савни пулмалли, хӑйсен те ӗҫ пек те хӗрсе ҫунмалла. Шулӗ кукӑртарах кунта. Ну, Даша, маттур эс. Мана ҫырса пӗтермелӗх кӑштах вӑхӑт патӑн, а то ӗлкӗрейместӗмччӗ. Тен, кӗҫех ҫитет Аслӑ Ҫӗнтерӳ, ҫав ятпа эс пӗлтӗр сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Кӑштах та астӑватна, эпир ас илмен паллах. Манӑн асатте астӑватна кӑштах, вӑртак та пулин кала-ха. Хӑвӑн сӑввуна маттур кала. Ман асатте. Ӗҫчен чӑваш халӑхӗ тӑрӑшать уйра ирех, Хӗртсе пӑхать хӗвелӗ, ӗҫ нумай-ҫке пит кунта. Ашшӗ-амӑшпе пӗрле ачи-пӑчи вӑй хурать. Акӑ кӑнтӑрла ене ҫемье апата ларать. Аслӑ ывӑлӗ Ваҫҫа ҫаплах ҫулать утине. Кил, апат ҫиме васка, пӑрах эсӗ ҫавине. Килсе ҫитрӗ юланут, Ваҫҫана вӑл систерет. Чуп, Ваҫҫа, васка, вӑрҫӑ тытӑннӑ унта. Вунсаккӑрти ывӑлне пӑхса юлчӗҫ куҫҫульпе. Часрах таврӑн эс киле, пӳлсем тӑшманӑн ҫулне. Вӑрҫӑ ҫулсен кунӗнче чӑтаймарӗ асанне. Ҫулсем иртрӗҫ, ывӑлне асилетчӗ час-часах. 43-мӗш ҫулта пуҫне хунӑ асатте. Асаттеҫӗм, сан ятна эпӗ манмӑп ӗмӗрне. Маттур, эпӗ тӗрӗслерӗм, астӑвать-и-ха тесе. Маттур, астӑван. Пӗлтӗр ҫырнӑ сӑвӑра. Тавтапуҫ сире. Ытлашшине каҫарӑр, ҫитменни ҫитерӗр. Вӗрентекенӗ Надежда Григорьевна Иванова, Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн ӗҫченӗ. Пӗр-ик сӑмах. Тавтапуҫ. Эпӗ паянхи ҫак мероприятине ҫитеймест пултенччӗ-ха. Вера Витальевна ман пата шӑнкӑравларӗ, пирӗн 35 учитель курсра. Анчах та паян тӑххӑрмӗш классем экзамен тытаҫҫӗ те вӗсем пурте операторсем пулса ӗҫлеҫҫӗ. Ман ир пулмалли лекцине халӗ виҫҫӗ ҫулра кунта пӗрремӗш хутра пуҫлатпӑр. Ӗҫлетпӗр. Тата ҫавӑн пекех архивра тата музейсенче паян мӗнсем каламастӑп, музей каҫӗ тата архив каҫӗ. Библиокаҫ тата паян кунта библиотекӑра. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн учительсем вӗсем лекцисемсӗр пуҫсӑр ҫав мероприятисене те хутшӑнаҫҫӗ. Мӗн каласшӑн Ҫемен Элкер? Ҫемен Элкер Николай Кириллович хыҫҫӑн питӗ каласшӑнччӗ эпӗ. Анчах та шкултан килнӗ апла пулсассӑн ачасемпе чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем хыҫҫӑн ман калаҫу тата та ӗнтӗ пӗтӗмлетӳрех пулать. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш шкулӗнчи тӑван литература халӗ эпир чӑваш литератури тесе каламастпӑр. Тӑван литература тетпӗр. Мускав панӑ базис планӗнче вӑл родной язык, родная литература тесе тӑрать. Ҫавӑнпа та пирӗн кӗнеке те вӑл тӑван литература тесе тухнӑ. Ку вӑл программа. Ҫак программа чӑвашла тухрӗ. Ҫак программӑна вырӑсла куҫарса Мускава янӑ. Мускавра вӑл халь ФГОС реестр сайтра Апла пулсассӑн иккӗмӗш пайӗнче ҫак программа тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш литературине пирӗн унта пӗтӗм тӗнчери, пӗтӗм Раҫҫейри пушкӑрт, мордва, якут, хакас, чӑваш, такам та такам та пӗтӗм хӑйӗн программисене Мускава ярса ҫирӗплетмелле. Ҫак программӑра халь ӗнтӗ тупса лартӑм учительсем тытса курнӑ ӑна алла. Музей, сирӗн музей, Элкер тесе каланӑ та апла пулсассӑн Элкер пултарулӑхӗ тенӗ Ҫемен Элкер Йӗпреҫ районӗ, Мӑнупакасси ялӗ, Мир урамӗ, саккӑрмӗш ҫурт, Мӑнупакассин тӗп шкулти Ҫемен Элкер ячӗллӗ музей пӳлӗм тенӗ. Апла пулсассӑн ку музейра пулнӑ ӗҫлекен тата унта пулнӑ ачасем Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи, Вӑрнар тӑрӑхӗнчисем мар, пӗтӗм апла пулсассӑн тутар, Пушкӑрт, Ульяновск, Самар тӑрӑхӗнчи ҫынсене пӗлме те, хамӑр Чӑваш Республикинчи ӗҫлекен вырӑс шкулӗнче, чӑваш шкулӗнче ӗҫлекен учительсем валли те ҫакӑнта пӗтӗмӗшле эпир ӑҫта кайса, мӗн пӑхса, хӑш адреспа кӗрсе мӗн тупма пулмаллине программӑра кӑтартнӑ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех пирӗн ун пекех ытлашши программа улшӑнман вӑл. Малтанхи ҫырнӑ программӑсенчен халӗ ку вӑл тӗслӗх программа тетпӗр ӑна, примерный программа теҫҫӗ. Вара унта пирӗн ҫиччӗмӗш класра Хӗн-хур айӗнче хайлав кӗнӗ. Вуннӑмӗш класа ӑна ятарласа ӗнтӗ хам тӑхӑрӑн улттӑмӗш ҫулта чӑваш сӑмахлӑхӗ пӗрремӗш пай ҫырнӑ чухнех, иккӗмӗш пай ҫырнӑ чухнех хурапа шурӑна ятарласа суйласа илсе ун чухне Элкере пӗтӗмӗшле вуласа ҫав хайлавах хӑварасшӑн. Уже шкул ачисем валли вӑл чи апла пулсассӑн лайӑх хайлав. Виталий Григорьевичпа ӑна парнелекен кӗнекере те питӗ интереслӗ шухӑшсем пӑхса лартӑм. Учебниксем тунӑ чухне хальлӗхе эпӗ учебник тумастпӑр. Эпӗ халь вуннӑмӗш класс тӑватпӑр. Ку ӗнтӗ вӑл халь пирӗн программи тӗслӗ программа пиллӗкмӗш класра пуҫласа тӑххӑрмӗш класа ҫитиччен анчах. Халӗ ман умри тӗллев, манӑн июнь уйӑхчен туса пӗтермелле вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класӑн программӑна. Халӗ нуша. Ҫитрӗ тенӗ пек, мӗншӗн тесессӗн, мӗншӗн нуша? Сехечӗ сахал. Халӗ эсир пӗлеттӗр тӑван литературӑна эпир Мускав ярса панӑ программа тӑрӑх пиллӗкмӗш класра пуҫласа саккӑрмӗш класа ҫитиччен вӗрентетпӗр, ик сехет панӑ. Тӑххӑрмӗш класра литература сехечӗ пачах та ҫук. Ноль. Мускав ярса панӑ программӑна. Халь ман мӗн тӑвас пулать? Халь программине тумалла-и? Эп вара халь пыраҫҫӗ Надежда Григорьевна эсӗ тен 34 сехетлӗх анчах тӑватӑн. Эп калап, ял шкулӗнче вӗренекен ача хӑйӗн тӑван амӑшӗ панӑ чӗлхепе тӑван литературӑна 34 сехет анчах вӗренет-и халь? Вуннӑмӗш класра? 34 сехет анчах вӗренет-и вунпӗрмӗш класра? Тесе тавлашатӑп. Ҫук, тетӗп. Эп малтан ик сехет панӑ, ик сехетех паратӑп. Тен, пурнӑҫӗ улшӑнать. Вӑт паянтан вара эпӗ сире чӗнсе каласшӑн. Апрель уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пирӗн ҫак стандартсен, апла пулсассӑн, сӳтсе яву пырать. Министерство просвещения Российской Федерацийӗнче. Ҫавӑнта пирӗн ҫырса ямалла. Апла пулсан программӑна пирӗн. Унта русский язык литература анчах панӑ. Родной язык литература ҫуккӑ чемек пай. Требование структуре программы тенӗ Унта вара родной русский язык ҫине кӗмелле те, вара ҫырмалла пӗтӗм кам компьютерпа питӗ лайӑх пӗлет. Эпӗ ӗнтӗ хамӑн камӑн телефонсем пур, камӑн WhatsApp пур, веҫ ҫырса панӑ. Пӗр, наверное, икҫӗр, виҫҫӗр ҫынна ятӑм. Ман телефонра пинте пилӗкҫӗр номер, мӗншӗн тесессӗн учительсем пур, эп яратӑп. Учительсен те кӗмелле тесе. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн унта кӗрсе пирӗн родной русский ҫине кӗрсе родной язык, родная литература программӑна кӗмеллех, структурӑна кӗмеллех тесе ҫырмалла. Ун хыҫҫӑн тепӗр йывӑрлӑх пирӗн сиксе тухать. Халӗ программине ҫыратӑп та, программинче содержанине кӑтартап-ха. А ман содержание кӑтартмасӑр ак ҫакӑн пек тематика планӗ пур унта. Вид деятельности учащихся, универсальные учебные действия, вӗренӳ ӗҫ-хӗлӗ тетпӗр. А вӗренӳ ӗҫ-хӗлне халь мускавсем мӗн тума хушаҫҫӗ? Мускавсем тума хушаҫҫӗ ҫакнашкал. Пирӗн пӗр универсаллӑ вӗренӳ ӗҫ-хӗл анчах пулмалла теҫҫӗ. Ял ачи валли те, хула ачи валли те пӗр вӗренӳ ӗҫ-хӗл. Пӗлетӗр-и? Универсальное учебное действие. Халӗ вара пирӗн вара мӗн пулать? Эпӗ пӗр универсаллӑ вӗренӳ ӗҫ-хӗлне тӑватпӑр та, вара пирӗн пӗр программа пулать. Вырӑс шкулӗнче вӗренекен ачасем ку айпи, ку кӗпе, ку тухья, кун тӑршшӗ тексем вӗренсе ларатпӑр пулать малалла. Чӑваш шкулӗнче чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе урокӗнче, тӑван литература урокӗнче. Ҫавӑнпа та хальхи пурнӑҫ ҫавнашкал. Ӗлӗк-авал ҫӳлтен панӑ пулсан пире, халӗ пирӗн хамӑрӑн ыйтмалла. Анчах та ыйтма эпир пӗлместпӗр. Пуҫран такам тӑкса парасса кӗтетпӗр. Учительсене мӗн чухлӗ калатӑп. Халӗ ма-ха пирӗн интернета кӗрсе ҫав обсужденине ик эрне юлчӗ. Ик эрнерен халӗ вунӑ кун юлчӗ. 29-мӗш. Паян вӗт-ха вунтӑххӑрмӗш. 29-мӗшӗнче хупаҫҫӗ. Вара Мускавӗ пӑхать, кам мӗн ҫырса янине. Никам та нимӗн те ҫырса яман. Никам та нимӗн те каламан. Апла пулсассӑн пурте килӗшеҫҫӗ, эпир панӑ документпа. Апла пулсан вӑл документа Госдумӑра йышӑнаҫҫӗ 29-мӗшӗнче. Вара пирӗн родной язык, родная литература пулмасть. Вара пирӗн вырӑс шкулӗпе чӑваш шкулӗн пӗр универсаллӑ учебный действие пулать вӗренӳ ӗҫ-хӗлӗ. Вара эпир ачасене веҫ мӗн туса лартатпӑр? Танлаштарса лартатпӑр. Акӑ ҫавӑн пек ӗҫ пырать пирӗн. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ хальлӗхе ҫӗнӗ тӑххӑрмӗш хыҫҫӑн мӗн пулассине хальлӗхе пӗлместпӗр. Пирӗн вӗренӳ институтӗнче малтан чӑваш чӗлхипе литература кафедринче халь этнокультура вӗренӳ кафедри тесе калатпӑр. Институтра пирӗн улшӑнусем пысӑккӑ пулчӗҫ. Юрий Николаевич Исаев пулнӑ пирки ӗнтӗ эпир ӑна питӗ туятпӑр. Кафедра пирӗн апла пулсассӑн 15 кафедрӑран пирӗн пӗтӗм ытти кафедрӑсене пӗр кафедра хӑварчӗҫ профессиональное образование. А чӑваш чӗлхипе тӑван тӑван чӗлхепе тӑван литературӑпа ӗҫлекен тата культурӑпа ӗҫлекен кафедрӑна эпир унта виҫҫӗн тӑваттӑн анчах ӗҫлетпӗр, анчах та пӗр кафедра хӑварчӗ. Пирӗн кафедра вӑл мӗншӗн юлать? Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗтӗм чӑваш чӗлхипе, тӑван чӗлхепе тата литературӑпа мӗн-мӗн тӑватпӑр, ҫавна пирӗн кафедра тӑвать. Олимпиада ыйтӑвӗсем тӗнче, республика шайӗнче, Тутара, Пушкӑрта, Ульяновскине яратпӑр, пӗтӗм тӑххӑрмӗш классем, вунпӗрмӗш классем экзамен тытаҫҫӗ, пӗтӗм мӗнсене тӑватпӑр. Пӗтӗм программисене, пӗтӗм пӗтӗмӗшле учебникӗсене, электронлӑ форма учебниксене, методика кӑтартӑвӗсене, тӗрӗслев хаклав ӗҫӗсене веҫ эпир ҫыратпӑр. Пирӗн кафедра ҫырать. Вӑл ҫавӑнпа эпир иккӗн-виҫҫӗн ӗҫлетпӗр пулсассӑн та эпир ҫулталӑкне икшер кӗнеке паратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл икӗ кӗнеке ҫырасси ҫулталӑкра вӑл тапранма та май ҫук, ҫывӑрма та пӗлместӗн. Тӗрӗссипе каласан виҫӗ-тӑватӑ сехет анчах ҫывӑратӑн кунне. Ҫавӑнпа та йывӑр ӗҫ, анчах та пире ҫав институт пуҫлӑхӗсем лайӑх мӗнсем туса пачӗҫ, условисем, ӗҫ условийӗсем. Ҫавӑнпа малалла ӗнтӗ ӗҫлесшӗн. Халӗ пирӗн кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ мӗнле вӗҫленет? Чӑваш шкулӗнче хальлӗхе улшӑну ҫук. Саккӑрмӗш класа анчах ФГОСпа ҫитнӗ. Сентябрь уйӑхӗнче тӑххӑрмӗш класа куҫатпӑр. Халӗ вырӑс шкулӗнче те ачасен ашшӗ-амӑшне акӑлчан чӗлхине суйласа илместпӗр. А тӑван чӗлхепе литературӑна, культурӑна, патшалӑх чӗлхине ашшӗ-амӑшӗ заявлени ҫырса суйласа илет. Халӗ вырӑс шкулӗнче пирӗн тӑватӑ сехет пулать. Енчен те ашшӗ-амӑшӗ чӑваш чӗлхине вӗрентес тет пулсассӑн, унӑн ҫырма юратӑр пулсан патшалӑх чӗлхи, ун хыҫҫӑн тӑван чӗлхе, тӑван литература тата культура. Пӗрер сехет вӗсем тӑватӑ сехет. Анчах та ашшӗ-амӑшӗ заявленине ҫырмасть. Элкерӗн апла пулсан пултарулӑхӗ пирӗн чӑваш шкулӗнче тӑван литература программӑра кун курнӑ. Апла пулсан ҫиччӗмӗш класра Кӗнхур районӗнче вӗренетпӗр. Вуннӑмӗш класра вӑл манӑн пуҫра палӑртса хунӑ малтан та эп ӑна кӗртнӗ. Апла пулсан хурапала шурӑ пулать. Вырӑс шкулӗнче халӗ пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классенче литература вулавӗ. Халӗ кунта пӗрремӗш курссем лараҫҫӗ, иккӗмӗш курссем лараҫҫӗ университетра. Енчен те эсир иккӗмӗш иккӗмӗш курссем енчен те эсир халь вӗренсе тухас теттӗр пулсассӑн шкулсенче учительсем ҫитмеҫҫӗ. Тен, миллионне те парса сире шкулта ялта ӗҫлеттерӗҫ, хӑвӑр яла каймасассӑн. Халӗ ведь врачсем, ветеринари врачӗсем тата учительсене халь укҫа-тенкӗ параҫҫӗ. Ҫавӑнпа шкулах каям-ха, шкулӗнчи сехечӗ пултӑр-ха тесе ҫав интернета кӗрсе ҫав Министерство просвещения Российской Федерацийӗнче обсужденине кӗрсе хӑвӑр шухӑша калама ыйтатӑп. Вырӑс шкулӗнче халӗ пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класа ҫитиччен пирӗн программа пур. Программа тӑван литература программи. Ӑна эпир ӗнтӗ тӑван тесе каламастпӑр вӑл чӑваш литератури. Чӑваш литератури программине ӑна ҫирӗплетнӗ, пӑхса тухнӑ. Пирӗн икӗ ум свитер тухать, учебный методический совет тетпӗр. Пӗрре вӑл республика методика совечӗ, тепри вӑл министерство ҫумӗнчи методика совечӗ. Программӑсене тухма питӗ йывӑр икӗ совет урлӑ. Халӗ вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класӗнне ҫырса пӗтерет Ядрицова Алена Андреевна. Апла пулсассӑн шкулта ӗҫлекен учитель вӑл литературӑна вӗрентнӗ, чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ. Пысӑк Упакасси хӗрачи. Пысӑк Упакасси хӗрачи. Ҫавӑнпа та халь эпӗ кунта туса ларнӑ кӗртӗм те халь эпӗ сайта уҫрӑм та пӑхатӑп. Вырӑс шкулӗнчи литературӑна эпӗ Элкере кӗртмен. Халӗ тӳрех телефон тытрӑм та мӗн ҫырса ятӑм? Хыпар ҫырса ятӑм. Так, Алена Андреевна, Элкерӗн пӗр сӑвви те ҫуккӑ программӑра. Анчах та кӗнекене эпӗ кӑна кӗртме пултаратпӑр. Апла пулсассӑн саккӑрмӗш класс, халь вӑл пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш класӑн кӗнекине туса пӗтернӗ, 34 сехет пӗлет. Халь ун ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классем тумалла. Вӑл анчах мар автор унта. Мазикова Роза ун тӑххӑрмӗш шкултан Шупашкарта. И тепри пирӗн Марина Васянкина. Михуткина халь тепри эпӗ ӑна. Михут пирӗн институтра ӗҫлет, вӗсем виҫҫӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн пирӗн халӗ вырӑс шкулӗнче, вырӑс шкулӗнче тӑван чӗлхе пур, тӑван литература пур, культура пур тата мой город теп ӗнтӗ ман Шупашкар. Вот ҫав ӗҫсенчен хальлӗхе виҫӗ япала Элкерӗн ҫак программӑсене кӗрсе кайнӑ. Вот манӑн хамӑн шухӑша, хамӑн ыратӑва шкулшӑн ӗмӗр тӑршшӗпеле ӗҫленӗ ҫынна калани, мӗнле калас, сирӗн чунсене витерчӗ пуль тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑр шухӑшӑрсене калама тӑрӑшӑр тесе ыйтасшӑн эпӗ сире. Ман халь питӗ нумай, кунта халь 35 учитель ӗҫлет, ӳнер эпӗ компьютер умне кӗрсе ларса шкулта, унта хӑм шкула ҫӳреҫҫӗ вӗсем Ҫӗн Шупашкарта, пӗтӗмӗшле веҫ кӗрсе каятпӑр. Анчах та компьютерӗсене 15-30 штук ҫутрӑмӑр та интернетчӗ ӗҫлеме чарӑнчӗ. Вот пӗрер килте ларса пӗчӗккӗн хӑвӑр шухӑшсене каламалла. Вот ҫавӑнпа та Элкер кунӗ, мӗншӗн тесен Элкер ӗмӗр тӑршшӗпе ним хӑрамасӑр, мӗн чухлӗ вӑл парти обкомне чӑваш чӗлхине сыхласа, апла пулсассӑн ҫырусем ҫырнӑ. Вот паян та ҫак шухӑш манӑн шухӑш, Элкерӗн юбилейӗ тӗлне калани вырӑнлӑ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхишӗн, тӑван чӗлхешӗн, тӑван литературӑшӑн пурте кар тӑрар. Филиппова каласа хӑварчӗ. Пурте эпир пӗчӗк-пӗчӗк ӗҫсем тӑватпӑр. Анчах та тем тума эпир чӑмӑртанма, чӑваш чӗлхишӗн чӑмӑртанма пӗлместпӗр. Ҫав чӑмӑртану малтан пурччӗ вӑл пирӗн, кӗрлеттӗмӗрччӗ анчах. Халь эпир тем вакланса карӑмӑр. Пурнӑҫӗ вакланса карӗ-ши? Ман питӗ чӑмӑртанма ыйтас килет хамӑрпа юнашар ӗҫлекен ӗҫтешсене. Тав сире. Ҫеҫпӗл Мишши каланӑ, чӑваш чӗлхи ячӗпе пурте пӗр пулар. Патӑн мана. Ҫакна патӑн. Петр вӑл илтӗмӗр. Так, тата. А, ҫырса панӑ. Тавтапуҫ. Литература каҫӗ тӑршшӗпех Валерий Виталий Григорьевич ҫак кӗнекене валеҫсе ҫӳрерӗ, пурин те аллинче пур пулӗ. Акӑ тинех ҫӗнӗ кӗнекепе паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Сӑмах Ильина Галина Геннадьевнана. Филологи ӑсчахӗсем. Элкер патне тӗрлӗ ҫулпа ҫитме пулать. Ху тӗллӗн вуласа ӑна ӑша хума пулать. Тата ҫавӑн пек тепӗр ҫул вӑл Виталий Григорьевич Родионов тин кӑна. хӑтланӑ кӗнеке тӑрӑххӑн ун патне ҫитме пулать. Эпӗ ҫак Виталий Григорьевич ҫак кӗнекере каланӑ хӑш-пӗр япаласене каласшӑн тата хамран хушса каласшӑн. Ҫемен Элкер пултарӑвӗ пирки каласассӑн чи малтанах манӑн ӗнтӗ хамӑн ырату фольклор курсне вӗрентнӗ майӑн Улӑпсем текен ҫырнӑ сӑвӑласа ҫырнӑ эпосӗ пирки калас килет. 1924 ҫулта Степан Лашман Сунтал хаҫатра кӑларать. Пирӗн ытти халӑхсем эпосне йӗркеленнӗ пула пирӗн те чӑвашсен ҫакӑн пек эпос хатӗрлесчӗ тесе палӑртать. Мӗншӗн тесессӗн сӑвӑлла ҫырнӑ япала вӑл илемлӗ, вӑл яка, вӑл пуян, халӑх халӑх ӑна лайӑх йышӑнать тесе палӑртать. Ҫак шухӑшпа ӗнтӗ кӑсӑкланса кайса Ҫемен Элкер 1927 ҫулта Улӑпсем ятлӑ эпос, сӑвӑлла эпос ҫырать. Кунта вӑл палӑртать, пурӗ кунта 10 сюжет Ҫемен Элкер тупса палӑртнӑ. Ну, 27-мӗш ҫул, хӑвӑрах пӗлетӗр, мӗн шайра пулма пултарнӑ пухнӑ улӑп халапӗсем ун чухне. Паян эпир 2004 ҫулта халӑх эпосӗ кӗнеке Геннадий Федорович Юмарт пухса хатӗрленӗ 301 текстлӑ кӗнеке тулли улӑп халапӗсен пуххи пирӗн алӑра. Унта, паллах, ҫӗрпе пӗлӗт хушши ӗнтӗ уйрӑмлӑх. Мӗншӗн тесессӗн 27-мӗш ҫул тӗлне халапсен йышӗ те ҫавӑн пек пысӑк пулман. Тулли материал та пулман, анчах та Ҫемен Элкер хӑех палӑртать, халӑх хушшинче пухнӑ текстсенчен тет тата хамран хушса тата кӑркӑс халӑхӗн Аджа текен халапсене вуласа тет эпӗ ҫак поэмӑна ҫыртӑм тесе палӑртать. Ҫак поэма 41-мӗш ҫулта тепӗр хут пичетленсе тухать, 56-мӗш ҫулта тепӗр хут пичетленет, 60-мӗш ҫулта ӑна вӑл якатса кӑларать. Вот. Анчах та 61-мӗш ҫулта Элкер аса илӗвӗ тӑрӑхӑн ҫапах та тет, халӑхра упранакан япаласене халӑхран мӗнле хальлӗн ҫырса еппӗр, ҫавӑн пекех усӑ курмалла, ҫавӑн пекех вӗсене тыткаламалла тесе палӑртать. Паян эпир чӑннипех те хамӑр халӑхӑн эпосӗ проза ретӗнче тӑракан жанр пек йышӑнатпӑр, мӗншӗн тесессӗн улӑп халапӗсем пирӗн сӑвӑлла хальлӗн вӗсем йӗркеленмен. Тата енчен те вӗсем проза халӗн ҫӳреҫҫӗ пулин те эпир ӑна халӑх эпосӗ тесе йышӑнмасӑр тӑма пултараймастпӑр. Унсӑр пуҫне Ҫемен Элкер аса илет, 47-мӗш ҫулта тет эпӗ алҫырупа ӗҫлеме пуҫларӑм тет. 5000 йӗркеллӗ сӑвӑ халӗ ҫырнӑ эпос. Кӑна ӗнтӗ Ҫуйӑн Хветӗрӗ, ҫамрӑк автор тесе палӑртать ун чухне вӑл. Эпӗ тет 2000 йӗркине ӗнтӗ тӳрлетрӗм тет, ҫав тери нумай ӗҫлемелле пулчӗ ман ҫак япалапа тет. Анчах та тет пӗтӗмӗшле ҫырса пӗтерсессӗн, пӗтерсессӗн вӑл 40 000 йӗркеллӗ япала пулмалла тет. Вот 47-мӗш ҫул Ҫуйӑн Хветӗрӗн эпосне эпир виҫҫӗмӗш ҫулта тытса куртӑмӑр тулли халӗн вӑл пирӗн Турра шӗкӗр вырӑсла та чӑвашла та тухрӗ, анчах та каллех Элкерӗн шухӑшне пӗлтерсе эпӗ калатӑп, ҫапах та вӑл Улӑп халапӗсем пирӗн проза ретӗнчи жанр. Хӑйсенчен хушса ҫавӑн пек тӗрлӗ сюжетсене аталантарса ҫырнӑ япала пек уйрӑм автор ҫырнӑ хайлав пек вӗсем курӑнаҫҫӗ ҫапах та. Вот ҫак япаласем пирки ӗнтӗ Виталий Григорьевич кунта тӗплӗнрех те ҫырса панӑ. Эпӗ каласшӑн, Виталий Григорьевич пек Элкер пултарӑвне, унӑн хӑйне евӗрлӗ нумай енлӗ талантне калӑпӑр тата унӑн чунти вылянӑвӗсене уйрӑммӑнах эп каласшӑн, вот темле урӑхларах пахалӑх Виталий Григорьевичӑн уйрӑм ҫыравҫӑсен еткерлӗхӗпе ӗҫленӗ майӑн мӗнле калас пулать, нумай хайлавӑн варианчӗсене тупса вӑл халӑх умне кӑларчӗ. Арҫури хайлавӑн темиҫе варианчӗ, вот халь Ҫемен Элкел ҫырнӑ Хӗн-хур айӗнче хайлавӑн темиҫе варианчӗ. Мӗне пула ҫакӑн пек вариантсем ҫуралма пултарнӑ? Мӗнле япаласем хистенӗ тата ытти те. Самана таппине кура, паллах, авторӑн кун. кун-ҫулӗнчи синкерлӗ кунсем ӑна ҫакӑн пек япаласем шӑрҫалама тивтернӗ. Ҫак япаласене вуласа, ӑша хывса ман ҫак кӗнекен авторне тав сӑмахӗ калас килет. Тата вот пулӗҫ-ши пирӗн Виталий Григорьевич шайлӗ тӗпчевҫӗсем. Анчах та пысӑк шанӑҫ пур, калӑпӑр, учитель вӑл хӑҫан килет? Енчен те ачи хатӗр пулсан. Вот ачасем хатӗрленсе ҫитсен, ҫакӑн пек тӗпчевсем пур чухне, паллах, ҫак ӗҫе пирӗн ҫамрӑксене кӳлесчӗ. Мӗншӗн тесессӗн кирлӗ япала тунӑ хӑй вӑхӑтӗнче ҫак ҫынсем. Вӗсем чӑваш халӑхӗ умӗнче пархатарлӑ ӗҫсем тунӑ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе малалла тӑсма, килес ӑрусене каласа пама шӑпах ӗнтӗ пире ҫӗнӗ вӗренекенсем кирлӗ. Тавтапуҫ. Ҫӗнӗ кӗнекен хаклавҫисенчен пӗри Ирина Владимировна Сафронова, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ. Тархасшӑн. Кӗнекене алла илнӗ май, хӑтланнӑ май пирӗн кунта Ҫемен Элкер пирки тата Виталий Григорьевич Родионов пирки сӑмахламалла пек туйӑнать. Виталий Григорьевич ҫак кӗнекене ахальтен кӑларман пуль, кунта унӑн ентешӗн пултарулӑхӗ пӗтӗмӗшле куҫ умне тухса тӑрать. Эпир шутланӑ асӑрханӑ тӑрӑххӑн Ҫемен Элкер пултарулӑхӗ вӑл Виталий Григорьевичӑн пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпе палӑрса тӑракан юрату. Вот ҫав мӗнле пысӑк темӑсене тӗпчесен те, мӗнле пысӑк кӑна кӗнеке ҫырмасан та вӑл яланах ҫак Ҫемен Элкер пултарулӑх патне таврӑннине асӑрхама пулать. Вӑл унӑн сӑввисене те, прозине те, тӗрлӗ-тӗрлӗ вариантпа тухнӑ хайлавсене те пуха-пуха тухнӑ. Вӑл та ҫырса хӑварнӑ кашни хут листине тытса пӑхнӑ пек туйӑнать тата ҫав хут листисене пӗр-пӗринпе танлаштарса темиҫе хутчен те ӑшталанса ларнӑ пек курӑнать. Ҫемен Элкер вӑл классикӑллӑ автор. Ҫавӑнпа та унӑн пултарулӑхӗ пирки калас пулсассӑн вӑл ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пурӑннӑ та ку вӑхӑтра чӑваш литератури йӗркеленме, аталанма пуҫланӑ. Унӑн пултарулӑхне пӑхнӑ май пӗтӗм чӑваш литератури пирки пӗтӗмӗшле сӑмах та калама май пур. Мӗншӗн ҫавӑн пекрех темӑсене хускатнӑ, мӗншӗн ҫавӑн пекрех мелсене усӑ курнӑ ҫырнӑ чухне чӑвашлӑха юратасси еплерех аталаннӑ. Вот ҫав ыйтусем ҫине пурне те хурав пама пулать, енчен те ҫак Элкер пултарулӑхне пӑхсассӑн. Тата ҫак юрату текеннине Виталий Григорьевич вӑл хӑй кӑна киленсе пурӑнмасть, ыттисене те мӗн асӑрхама, парнелеме тӑрӑшать. Шкулта та вӗрентеҫҫӗ терӗмӗр, Элкер пултарулӑхне аслӑ шкулта та вӗренетпӗр. Тата унсӑр пуҫне Ҫемен Элкерӗн музейӗ йӗркеленсе кайнинче тата вӑл халӗ ӗҫлесе пурӑннинче Виталий Григорьевич пайти та пысӑк. Вӑл тӑрӑшни, вӑл ҫине тӑни тата ытти те. Элкер пирки калас пулсассӑн вӑл чӑнах та классик тесе ҫирӗплетеҫҫӗ пурте. Унӑн пултарулӑх патне мӗн чухлӗ тарӑнан ҫӗнӗрен курӑнать вӑл, ҫӗнӗ шухӑшсем патне илсе ҫитерет. Калӑпӑр, ача-пӑча литератури дисциплинӑна вӗрентме лекцисем хатӗрлемеллеччӗ те унӑн юмахӗсене тытса вуларӑмӑр. Иккенне вӗсене классификацилеме те пулать вӑл. Хӑш-пӗр юмахӗсене прозӑлла ҫырнисене сӑвӑласа ҫырать, хӑш-пӗр сюжечӗсене пӗр ҫӗре пуҫтарать, хӑш-пӗр литра вара авалхи чӑваш пурнӑҫне сӑвӑласа та ҫырса кӑтартать. Кунта ӗнтӗ самани пӑртак хытӑрах пулнӑ та вӑл авалхи пурнӑҫ мӗнле хӑй евӗрлӗ пулнине ҫырса кӑтартать юлашкинчен. Вӑт ҫын пек тӗшмӗшсене ӗненмелле мар тесе каланӑ та вара вӑл идеологиллерех пек пулса тухать юмахӗ. Ҫавӑн пек вӑрттӑнлӑхсем те тупма пултарнӑ тесшӗнччӗ. Тата тухӑҫ витӗмӗ текеннине диссертаци ҫырма пуҫларӑмӑр та Улӑп ятлӑ унӑн хайлавне тытса вуларӑмӑр. Вара эпир асӑрханӑ тӑрӑххӑн ҫав тухӑҫ витӗмӗ пирӗн патра сарӑласси чӑн малтанах эпир тӑванла тӗрӗк халӑхӗсен эпосӗсене, сӑмахлӑхне тытса вуланинчен, вӗсемпе паллашнинчен пуҫланать тесе пӗтӗмлетӳ тума пултартӑмӑр. Тата Георгий Федоров тахҫан каланччӗ мӗн тесе ҫав тухӑҫлӑх тени пирӗн хамӑрта шалта пур иккен. Вӑл ҫӑлта таҫта илсе килни кӑна мар. Вара Абрамовӑн тӗпчевӗнче асӑрхарӑмӑр, вӑл Ухсай Яковӑн сӑввисене тишкернӗ чухне пӑрмах ҫут ҫанталӑк патне туртӑнать, пӗччен пулма тӑрӑшать. Вӑт ҫав унӑн лирика геройӗн тыткаларӑшӗнче буддист монахӗн тыткаларӑшӗ те пур тесе ҫырать вӑл. Ҫак кӗнекене вуланӑ чухне ҫавӑн пек шухӑшсем Элкер поэзи пирки каланинче те пур пек курӑнчӗ пире. Вот. Унтан тата тепӗр хӑй евӗрлӗх нумай пулмасть Елена Петровна Чекушкинӑн ҫӗнӗ кӗнеки тухнӑ хӗл лариччен. Унта та вӑл шӑпаран иртме ҫук, Турӑ пӳрнинчен иртме ҫук, хӑй курнине ҫырса кӑтартасси тата ытти ҫав мелсемпе усӑ курса ҫырать. Ҫав меслетсенех эпир Ҫемен Элкерӗн Хурапа шурӑ ятлӑ повеҫӗнче куратпӑр. Апла пулсан, тен, ҫав япала вӑл ҫавна ӗненесси, ҫавӑн пирки ҫырасси, ҫавӑн пекрех ҫырасси чӑвашӑн сӑмах ӑсталӑхӗнче пур. Енчен те ҫав меслетпе Ҫемен Элкер Шухӑшлавӗнче. Ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳ патне килсе тухрӑмӑр. Вот ҫак кӗнекене алла илни те вӑл мӗнле калас усӑ курма меллӗ тата ӑна вуланӑҫем тата ҫӗнӗ шухӑшсем патне килсе тухатӑн. Тавтапуҫ кӗнекешӗн Виталий Григорьевич. Сире Ҫемен Элкере халалланӑ уяв каҫне Элкер сӑввисемпе вӗҫлесен вӑйлӑ пулмалла пек туйӑнать. Ҫапла-и? Ҫавӑнпа та кунталла манӑн Чӑваш патшалӑх Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсене чӗнес килет. Ҫулла е хӗлле такам та туйӗ, вӑрманлӑх кунта хӳтлӗхне тытать. Хаваслӑ кӗтес, сывлать вӑл кал-кал. Илемлӗ, аслӑ ҫакӑнти вӑрман. Пӗр-икӗ ӗмӗр пирӗнтен авал, вӗҫӗ-хӗрри ун ниҫта курӑнман. Ик-виҫҫӗр ҫулхи яштак ват хырсем кармашнӑ унта пӗлӗте пӑхса. Кунӗн те ҫӗрӗн канмасӑр вӗсем кашланӑ текех тем канашласа. Ҫак хырлӑхсенчех ушах шмок шурри талкиш-талкишпе выртнӑ сарӑлса. Пӑши пӑлансем, сӑрри, чӑпарри ҫӳренӗ унта шурлӑха ҫӑрса. Мӑк-шурлӑх ешленӗ чӑрӑшлӑх, вӗтлем хӗвел ҫутине ҫӗр ҫине яман. Унта ҫӑмламас хаяр упасем нимле кайӑка пуҫ пулма паман. Унтах тӗлӗпе катмар юмансем ҫӑра ҫулҫӑпа шавланӑ текех. Ҫамра тӗрлӗрен кайӑк-кӗшӗксем янратнӑ юрра кунӗ-ҫӗрӗпех. Унта та кунта ахрат ҫырмисем Выртнӑ пытанса вӑрман тӗпӗнче, Ҫутте кӗртеслӗ тӑрӑ шывӗсем Курӑк айӗпе юхнӑ вӗсенче. Янтак чӑрӑшсем вӑрман варринчен Пӑхнӑ кармашса тӗнче хӗрнелле. Таҫти инҫетри уй-хир тӳпинчен Курӑннӑ вӗсем чиркӳ тӑррилле. Ҫынна палламан вӗлле хурчӗсем Сӗрленӗ унта ирӗклӗн вӗҫсе. Ӗшне уйсенчи чӑпар чечексем Чӳхеннӗ вӗл-вӗл вӗсене чӗнсе. Ҫак аслӑ вӑрман сӗмлӗхӗсене чылай ӗмӗрсем ҫын пырса кӗмен. Катмар йывӑҫсем хӑйсен ӗмӗрне мӗскер вӑл пур та, курман та, пӗлмен. Кунсем, ҫулсем иртнӗ. Хайхи вӑрмана этем пырса ҫитнӗ. Улах вырӑна уй-хир ҫӗрӗнчен пынӑ чӑвашсем ларса хӳтӗленнӗ. Кушлавӑш, Хапӑс, Хумпуҫ ялӗсем унта тӗвӗленнӗ. Каяр сӗмлӗхе, пурӑнар ирӗкре, пире пуҫлӑхсем унта тухас ҫук, шутланӑ вӗсем куҫса ларнӑ чух. Анчах инкеке пытанчӑк ялсем часах мӗн тухнӑ тӗнче куҫ умне. Патша тарҫисем, усал пуҫлӑхсем кунти кӗтессе те пуҫланӑ ҫӗтме. Ырхан ялсене вӑхӑт-вӑхӑтпа тустарнӑ ҫитсе кантур таврашсем. Шӑнкӑравлӑ лавпа, виҫшер лашапа ян-ян янратса ҫӳренӗ вӗсем. Яла пырсанах хурал пӳртӗмне мӗнпур халӑха пухтарнӑ хуса. Пуху пухсанах пӗл унта камне, пурмис тетие кӑшкӑрнӑ урса. Часрах куланай, куланай тесе чухӑн халӑха пӑвнӑ сывлайми. Парӑмлисене ҫӗре ӳкерсе хунав хулӑпа кастарнӑ манми. Хулли пӗтес ҫук, кӗлте-кӗлтепех выртнӑ тӑсӑлса пуху умӗнче. Хресчен ҫыннин ӑна курнипех сӑрканӑ сиввӳн ҫан-ҫурӑмӗнче. Мӗскер тӑвас тен? Тӳлесех пулать. Кам-ха ҫиес тет вилӗм патакне? Ҫӳҫенчӗк чӗрӳ хуйхӑпа тулать, парӑма юлсан сӗвеҫҫӗ тирне. Ялти чухӑнсем усаҫҫӗ пуҫа, шыраҫҫӗ меслет кӑшт укҫа тупма. Пӗрре, хӗлле, сивӗ кунхине, вӑрман хушшинчи Кушлавӑш ялне кантур таврашӗ ҫитет ыткӑнса. Ҫитет те. хӑвӑрт пухать халӑха. Пӳрте кӗрсе кайрӗҫ пурмиспа тиек. Вӗсем килсенех кӗтсе тӑр инкек. Кантур пуҫӗсем иккӗшсем мӑнтӑр, пит-куҫӗ вӗсен шыҫмак та сӑнсӑр. Ҫиллессӗн пӑхса, хуллен мӑшлатса лараҫҫӗ вӗсем сӗтел хушшине. Умри мужиксем шикленсе кайса пуҫа пӗшкӗртсе пӑхрӗҫ урайне. Пӳртри халӑх шӑп, вилнӗ пек тӑрать. Паллах, ырра мар, ун чунӗ хӑрать. Акса сиртӗнет, пуҫу хусканать, пуху хусканать, хӑравҫӑ ҫынсен чӗри хускалать. Тиек ерипен мӑн кӗнекине хурать кӑларса, уҫать листине. Сив куҫлӑ пурмис сулать алӑпа, пуҫлать сӑмахне хулӑм сасӑпа. Ну, пӗлетӗр пуль пурте хӑвӑрах, пухатпӑр эпир хырҫӑ куланай. Каланӑ сире текех хыттанах, мӗн пур парӑма вӑхӑтра тавай! Анчах сӑмахпах сикмест хӑш-пӗри. Сикмеҫҫӗ камсем? Компьютер, наян, хӑлӑ мужиксем, ҫавсен чӗри вӗри мунчашӑн тунсӑхлать паян. Тӳлев парӑма татманнисене ан манӑр, кӑштах хӗрхенӗмӗр тек. Саккун хушнине пӗлмен ҫынсене вӗрентӗмӗр ак вӗтмен ҫӗрте. Ун пек ҫынсене ҫӗре пӑрахса сӳтерӗп тирне хулӑпа касса. Тӗрӗслерӗҫ ят, камӑн пур, пачӗҫ. Кам-кам параймасть тытса хӑварчӗҫ. Пурмис халӑха тула кӑларать, тыткӑнрисене ҫаптарма хушать. Ҫӗрте Итапай выртать тӑсӑлса, тиек ӑна хӑй антарчӗ пусса. Пурмис малалла мӑнаҫлӑ пӑхать, сулать алӑпа та хӗрӳллӗн калать. Ҫаптар ӗҫсене! Каҫчен пӗтерес те вӗҫес кил енне. Чӗр юн шӑннӑ пӑрлак вырӑна кӑларчӗҫ чӗнсе пӗр ҫамрӑк ҫынна. Хуҫи хут ҫинче Якку ятлӑскер, ялта чӑвашла Чакка тенӗскер. Ҫынни ку кӗрнеклӗ, тӑлпан та вӑтам, сӑн-пичӗ хастарлӑ, илемлӗ, ҫутка. Ҫӑра сар сухал ӳсет мӑкланса, ҫине кивӗ тум вӑл янӑ тӑхӑнса. Чакка вырӑсла та пӑртакҫӑ чухлать, кӑштах пуҫ тайса хӑюллӑн калать: Пӗлетне пурмис, эп ҫак хушӑра ик ҫул ҫурӑ шӑл пулнӑ салтакра. Чирлерӗм. Ун чух ӗҫлеймерӗм хам. Ӑҫтан-ха, мӗнле укҫа эп тупам? Сӑсар тиряк, курӑс сутмалла. Сутам вӗсене, укҫа пулмалла. Эс питӗ хан пул, ҫартан таврӑнни сан ҫитет виҫӗ ҫул. Пару тӳлевне икӗ ҫул татман, сан пек кутӑнсем нумаях юлман. Тӑвать тенкӗ те 22 пус санран илмелле. Ах, ӗҫмелле юс! Пурмис, мӑн сухал хӗрхенмест ҫынна. Никам сӑмахне чикмест хӑлхана. Супне ҫӗлӗкне хывса тӑхӑнать, часрах хӗнесе пӑрахма хушать. Чакка тумтирне илеҫҫӗ хывса, хураҫҫӗ ӑна юр ҫине тӑсса. Тиек хӑй тӑрать ӗҫре хистеме, пуҫлаҫҫӗ ҫынна ҫапса ислетме. Ак ҫапнӑ йӗртен чӗрӗ юн пӗрӗхсе, шур юр ҫинелле каять сирпӗнсе. Ахлатнӑ сасӑ ҫурать чӗрене. Ку сас, хаяр сасӑ, каять ял ҫине. Ни хурлӑхлӑ сас, ни куҫҫуль, ни юн, нимскер хускатмасть шыҫмак пуҫсене. Упа пек урса, ҫапла кӗтмен кун. Юнлаҫҫӗ вӗсем пӗчӗк ял питне. Моторсем. Пирӗн уяв хӑйӗн ӗҫне ҫывхарчӗ ӗнтӗ. Камӑн тата калас кӑмӑлсем пур пулсассӑн тархасшӑн. Ҫук пулсассӑн пурне те тепӗр хут пысӑк тав сӑмахӗ. Паян пирӗн библиотекӑра библиокаҫ. Камӑн хутшӑнас килет, юлма пултаратӑр е 5 сехет валли кунта тепӗр хут ҫаврӑнса килӗр. 9 сехетчен паян библиокаҫ.